The juice is loose. Where's Beetlejuice? Beetlejuice. How do I know that you're gonna keep your word? I swear on my dead mother's soul. Oh, yikes. Þessi þáttur í boði Smash, þetta súkkulaðihúðað snakk með smá saltbragði, alveg hrikalega gott og þetta norskt súkkulaði sem Nói Sirius að flytja inn. Þetta kemur í nokkrum svona útgáfum, það 100 gramma snakkbókar, 200 gramma snakkbókar og svo nýjungi þessari línu, það svona Smash súkkulaðplötur. Þetta nammi sem allir verða að smakka. Sambíón reka 5 kvikmyndahús, 1 á Akureyri, 1 í Keflavík, 3 í bænum, Álabakka, Kringlunni og Egilshöll. Egilshöllin uppáhaldsbíó mitt. Mér finnst bara ekkert toppa sal 1 í Sambíón með Egilshöll. Ég vil þakka þessum fyrirtækjum kærlega fyrir stuðninginn. Án þeirra gæti ekki gert þetta podcast. Ég vil líka þakka ykkur og sjálfsögðu fyrir að hlusta og horfa á bíóblaður. Endilega fylgið bíóblaður á Facebook, TikTok og Instagram. Strákar, það verður ekki langt intro núna. Þið erum búin að taka upp Daniel Craig þáttinn. Ég held að fyrst get sem ég tekur svona framhaldsþátt í rauninni. Þið ekki búin að gefa út hinn, skilji, fyrir skandal. Svolítið skemmtilegt, skemmtilegur Nú ertu svona að rústa þessu, þú verður búin að gefa hinn út. Já, reyndar, þegar við erum að taka þetta upp, þá ég ekki búin að gefa. Ef við reyna að gera aftur það. Byrjum búin í. Ég skal ekki eiginlega núna. Við erum búin að fara yfir í Daniel Craig þættunum, bara eitthvað svona akkur fíliði Bond, eitthvað svona bla bla bla. Við erum ekkert að fara út í það núna, mælum að fólk hlusti eða horfa á þann þátt, mjög góð þáttur, af því ég auðvitað búin að sjá hann. Og var ég búin að senda ykkur hann? Nei. Þú náttúrulega horfir ekki að ég horfir ekki að neitt, sko. Teitur þú ekki heldur? Nei. Það væri svona bara vant, sko. Ég skal senda, þú fær það bara svona enga link. Heyri strákinni fá ekki sjá þetta. Þetta þetta sama krú og gerir líka Óskarsþættina, Egill, Ísrael og Teitur. Förum bara að henda okkur í þetta áður við förum í fyrstu myndina. Pierce Brosnan, hann góður Bond? Já. Jó. En þú? Nú þú. Kýs ekki að kommenta. Mér finnst það, nú ætla ég að segja þetta. Mér finnst það, og ég ætla að setja disclaimer, ég á eftir að horfa á sérstaklega upp hina myndinar, gömlu. Mér finnst það næst lélegastur. Já. Ósammála. Já, ok. Ég get alveg klárað þátt einn. Það ekkert mál. Mál og eitt sér að koma núna og nú skella okkur myndina. Hvað það að segja þetta? Ég ætla að segja bara, hver þá lélegastur? Það Roger Moore. Já, ok. Gamli kallinn. En mál að Brosnan alveg með svona old man qualities. Sem við slæmt. Já, ok. Hann Silver Fox. Nú ætla ég að segja eitt sem ég sagði ekki í Daniel Craig þættinum. Ég held ég að mögulega nefndi þetta áður í podcastunni. Þegar ég hugsa góðan Bond, þá finnst mér að þurfa að uppfylla alveg í grunninn svona 2 hliðar. Önnur hliðin njósnarinn, badass-gaurinn sem að buffa gæja, skjóta úr byssunni sinni, svona naglinn. Hin hliðin, það karisma-gaurinn. Það gæjinn sem að tæra allar konurnar og bara, virka bara flottastu gaur í heimi. Mér finnst það ekkert allir uppfylla báðar hliðar. Daniel Craig finnst mér miklu meiri nagli heldur en kvennabúsin og ég ekki bara að tala hvernig myndin hans skrifar, ég bara að tala Sjarman, ég bara að tala hann sjálfan. Okay. Dalton fannst mér meiri harðjagst heldur en kannski kvennabúsi, henni endurtek þar að ríða þau upp. Brosnan finnst mér bara kvennabúsi. Mér leið og tekur upp byssu, þá ég bara svona, eða að slástu ykkur að gauðra, en í öllum öðrum atriðum, þá finnst mér hann geðveikur. Þú veist, hvort það eitthvað svona dialogatrið með eða hann að tala ykkur svaka skvísu, þar finnst mér að vera bara, þar hann 10. En þegar kemur að Hazardnu, og Roger Moore fannst mér að vera meiri svona, hann svona, þó hann sé gamall kall, en hann ekki svona action guy, hann meiri svona kvennabúsi. Connery fannst mér samena, mér finnst hann bestur í að samena þessar báðar hliðar. Þess vegna það uppáhaldsbondin minn. Ég held að það sé nú bara svolítið gefið, sko. Já, nei, það ekki uppáhaldsbondin í öllum. Það allir sem kannski ekki. Setja hann svona niður í þessa. En fólk má hafa ranga skoðun, skilur. Já, ég fæ bara að eiga hana, sko. Ég veit ekki komið svo fram. En þetta kannski smá smitast af því? Nú ertu nýbúin að taka Daniel Craig myndinar
þar bara Craig bara með upp á 10, bara með Hazard, barningin, hlaupum allt, physicality alveg topp, og svo fer maður í Brosnan, þá kannski ber maður þetta saman, þá ertu kannski... Ég hef alltaf sagt þetta. Nei, mér hefur alltaf fundist þetta meira sér að... Getur þú sannað Meira sér ég var úlingur. Ég er 12 ára þegar GoldenEye kemur út. Ég sá þar allar í bíó, þess brosnamyndar. Meira sér þá fannst maður að vera svona... Mér fannst hann aldrei vera þessi harði, töffari, með byssuna og buffa gaur. Mér fannst hann einhvern veginn aldrei vera þannig. Ég meina, hvað finnst ykkur? Finnst ykkur hann alveg geggjar í því líka? Já. Mér finnst hann hallast í kvennabórs áttina, en mér finnst hann líka púla hitt. Sko, ég hef aldrei hugsað út í það sem þú hugsaði nú. Disclaimerinn minn basically sá að þetta náttúrulega bara það sem ég ég hef örugglega séð allar þessa myndir fyrir auðvitað kannski daginn og þetta örugglega svona 30 sinnum, Að lána Já, þetta ígja. Nei, ég held ekki. Jesús. Þú veist, World is Not Enough kemur út 99 þegar ég skrifur 10 ára. Þú veist, og ég sé þetta, ég er konstantli að horfa á Bond-tíma. Þannig að þetta er bara svona mín æska er bara þessi gaur. Á skjánum mér. Já, bara þú veist, þannig að ég er svo, þú veist, og ég finna alveg þegar ég er að horfa á það núna hvað ég er litaður að því, Þetta er svo mikið nostalgía fyrir mér, skilur. En það ætti líka að vera eins og mér. Já, þú ert aðeins eldri, ja. Þú ert náttúrulega 12 ára þegar GoldenEye kemur út. Já, ok, ég er aðeins eldri. En ég er samt barn. Hann ætti að vera svalastu gaurinn í mínum huga. Þegar ég er dett inn í þetta, þá er þetta, já, þú veist, hann er nummer 2 sem ég sé af Bondunum, skilur. Þannig að þetta er, já. En þetta hefur aldrei trublað mig, skilur. Og ég einhvern veginn horfi ekki á það eitthvað, að það sé einhver mínus við hann, skilur. Þú veist, mér finnst hann þetta er mér svalasta hasaratrið í öllum Bondmyndunum finnst verið í myndið til hans, skilur. Okay. Já, við erum auðvitað að tala skriðdregatrið í GoldenEye. Það er frekar obvious. Það er gott. Ok, það var svo rétt hjá mér. Þetta er bara, Það var bara að giska mér. Laga bindi. Ég var eitthvað að hugsa þetta, þú veist, ég var að horfa á þetta, skilju, og ég var svona að hugsa þetta, er ekki eitthvað betra? Og ég var að hugsa alla myndirnar, ég held ekki, Það er bara, já, kannski svona sem miðja, segjum það, sem miðju hasardri í Bond. Craig er náttúrulega með helviti góða hasardri. Já. En ef við tökum svona miðju hasaradriðin, sem kom alltaf í miðpunktunum, skilju, en ég veit ekki. Já, ok, þú þarf að greina þannig. Já, ég með það er alltaf sami struktúr, skilju. Er þetta flottar atrið en til dæmis Spectre lestaratrið? Já. Já. Egil er búin að gleyma Spectre. Hann er bara í Brosnan mode. Ég get líka bara sagt þér af hverju, skilur. Þú veist, það atrið er bara fucking perfectly executed. Það er allt við, Bond-lagið sem er mjög vantar mikið í Craig-myndinu. Já, ég er sammála. Og maður finnur það þarna, það er alveg nauðgað í þessum myndum, skilur. En það er svona ógeðslega, þetta er svo kúla. Ég veit það, og það er málið, því að þú veist, að því maður, þú veist, þetta er svo mikið þessi fasti strúktur sem er á þessum myndum og maður er eitthvað, þetta er svo mikið entertainment og skemmtileg og þú veist, mér finnst bara megi vera meira því, skilju. Það var eins og í þessu skriðdega atriði, þú veist, það kemur út úr vegnum, maður er bara, ég fekk svo mikla gæsa og ég horfði á atriðið aftur. Ok, við skulum þá bara fara að kýla á þetta og eins og síðast. Já, það er ekki að klára þetta. Við förum bara í GoldenEye. Þú ert byrjar hérna að lofsamala. Já. Ég man ekki sem hvað voru að tala. Voruð þið búin að svara þessi ég er að tala? Já, með Bondin. Ykkur veist að vera hvað? Næstbustur? Nei, hann er fyrir miðið. Hann er svona 3-4 hjá mér. Já. Fórum við yfir síðast rankinglistan hjá okkur yfir Bondana? Ég held að Það þarf alveg að uppfæra það, maður þarf að horfa myndina aftur. Já. Ég er með gamla lista. Komum bara með efstu 2. Voruð þið búin að segja það? Craig og Connery. Já, þú varst heldur búin að segja. Ég er með Connery og Dalton. Já, ég held ég sem með Sam og þú, Connery og Dalton, Já, ég þarf að ríða upp Dalton myndunar. Í dag væri það Connery nr. 1 og svo örgulega Daniel Craig. Hann er drullu góður. Hann er það. Ég gef hann það, herru, förum að kýla á þetta strákar, við tökum núna fyrir, ég er auðvitað með sér wallpaper hérna, við tökum fyrir GoldenEye. Þessi deyr aldrei í bíómynd. Teitur var að benda auðvitað á Sean Bean, eða eins og hann heitir í myndinni 006. Ok, GoldenEye, kemur 1995, búin að vera 6 ára pása á þessum tíma. Var ekki 89 síðasta datumyndi? Stemmir. Og var þetta ekki búið að vera, mér minna að þú að fara í gegnum þetta annarkvort í Greg-þættinum eða í top 10 þættinu? Já, það er top 10 þættinu.
svona ástæð fyrir þessar löngu pásu, sko. Lies to Kill kemur út sumar 89 og svo átti Dalton að fá sína þriðju mynd sem átti líklegast að heita Property of a Lady og sumar 1990 þá var á Cannes kvikmyndaháttíðin, þá var setið upp auglýsingaplakat og allt bara, Bond Coming Summer 1991, svo kemur svona legal issue og þá var eitthvað franskt ítalskt svona production company sem að reyna að kaupa MGM. Það fyrir eitthvað svona legal issue af því þeir vilja til þess að fjármagna kaupin, það vilja selja alla katalóguna sem MGM á og inn í því náttúrulega bara verðmætast af öllu Bond-safni. Broccoli hann sagði bara nei, ekki glæta í sig að láta einhvern annan fara að stjórna Bond-safni, þannig að það fyrir også svona tug and war á milli og meðan allt þetta legal battle í gangi þá ekki hægt að gera neina Bond-mynd á meðan. Og Dalton hann var með samning til allan 93 að leika Bond og þegar allt þetta legal issue og loksins hætti og þá var bara samningur hans bara búin, sko. Mér þetta hafi leist eitthvað 93-94. Já, nýdottin út bara. Já, hann dottin út og hann var svona búin að segja, sko, Dalton sagði fyrst, já, það á liðin alltaf langur tími, langar ekki að gera aftur, en svo liði eitthvað smá tími og þá sagði hann, jú, ég verið til í að koma aftur og hann var beðinn að koma aftur, leika Bond í þriðju myndinni og Dalton sagði bara, já, ég til í það. En Broccoli vildi, hann myndi skrifa undir samning að gera allan á 4 myndir í viðbót. Og Dalton sagði nei við því. Því ég vil ekki kommitta í 4 myndir, ég var til að gera 1 en ekki 4. Svo, ok, þá bara leita á næsta mann og þá var bara Pierce Brosnan kynntur til leiks 8. júní 94. Manstu hvað hann gamall þegar hann leikur Bond í GoldenEye? Brosnan, hann 42. Ok, nú ert þú alltaf með tölur á hreinu. Hver elstur að leika Bond í fyrst skipti og hver yngstur? Sko, yngstur var Lazenby. Hann var 30 ára. Hann veitur það. Ég samt veit þetta. Lazenby var hann 30. Hann var 30. Þannig leikur sinni einu mynd. Sinni einu og fyrstu mynd, á fyrsta bíómynd hans. Pæli því, fyrsta bíómynd og leikur Bond. Það myndi ekki fljúa í dag. Nei, en hver var elstur? Elstur, það Roger Moore? Sko, Roger Moore, hann fættur 27, hann Live and Let Die kemur 73, hann Nei, ekki 71. Nei, já, það er Diamonds of Forever. Það var ekki 46 ára þá. Já, 46, Roger Moore. Hann var elstur sem að byrja og langa elstur sem að hætta. Hvað finnst ykkur að hann sé á þessum aldri? Ég ekkert að segja 40 og hvað svo, 42? 42. Brosnan sem sagt. Já. Því ég fór að hugsa þeim núna, því að nú fóðu vonandi nýjan Bond og það alltaf ekki bara búið að gefa út nýja Bondmyndir þessi þætti. Og það verið að tala eitthvað Aaron Taylor Johnson, hann hvað, 33 í dag? Hann eitthvað hlust, já. Já. Þannig að ef við kannski gefum okkur það að komi út eitthvað á næstu 2-3 árum, þá verður hann allan væntanlega þá eitthvað kringu 35, kannski aðeins yngri. Ég var að byrja 42, ég ekki svolítið gamalt. Sérstaklega þetta eru svo marga myndir alltaf. Svo með við standardin í dag. Já, í dag. Kröfun á kvikmyndagerð og physicality, þá þetta svolítið gammalt. Og Craig sagði það líka þegar hann var að taka upp síðustu myndina sína. Já. Hann var bara, minn skrokkur, hann bara allt og gammalt við þetta, sko. Þá var hann eitthvað, ég man ekki hvað hann var alveg gammalt, sko. Hann fættur 68 mótil. Var hann ekki 38 ára þegar hann gerir Casino og það var að reikna hvað, 40 og... Teitur reiknaði þetta? Var hann ekki 50 þegar hann kláraði? 51 held ég. 50-51. Það svolítið gamalt. Þannig að ég skil alveg kröfuna. Hvað var Roger með 57 eða 8? Var ekki 58? Hann var 57-8 þegar hann gerði 52 og það sést. En það var líka þannig og svo fyndi með Dalton, hann var uppalega beðinn að leika í On Her Majesty's Secret Service. En hann sagði nei, því hann var bara 22-30 þá. Það svolítið... Hann sagði þá, ég finnst að Bondi að vera svona 35-40 og hann var 41 þegar leki Living Daylights, hann var svona akkurat svona. Já, hann var bara svipum aldrei á Brosnan. Hann var svipum aldrei á Brosnan, já. Ok. Nei, ég ekkert að segja eitthvað að því, mér finnst bara áhvert að pæla í þessu, því mér finnst sumir af þessum bondurum hafa verið svolítið gamlir og mér finnst ég líka, mér finnst ég alveg sjá mun, eðlilega, á Brosnan í Die Another Day versus GoldenEye. Já. Ég veit, þetta eru 7 ára á milli. Sjáanett. Við sjáum mun, því mér finnst hann langflottastur í GoldenEye. Já. Ok, GoldenEye
förum bara hans að ræða þessa mynd. Martin Campbell, hetjan okkar. Já. Hann ekki hetja allra Bond-atóta? Ég held það. Ég var bara að rebootar Bond og gera glæsilega. Vil ekki fá oftóran leikstur og fá bara Martin Campbell aftur. Hann geðveikur. Og þeir eru að starta þessu með Brosnan, einmitt, eins og nefndum 6 ára pása og ég man ennþá þegar GoldenEye kom út. Þetta var event, þetta var svaka dæmi. Byrjum Teitur á þér. Já, ok. GoldenEye, Já. þú ert búin að lofsama skriðdregadriði. Það geðveikur. En myndir svona í heild. Er hún góð? Myndir rankana hátt af Brosnan-myndunum? Ég vil líka fara kannski bara yfir það bara. Hvernig við röngum þessar myndir? Ég skal bara segja þú veist, þetta er langbesta Brosnan-myndir. Þessi mynd ranka bara frekar hátt á bara öllum Bond-myndunum. Sammála. Þetta er bara, hún er ekkert gallalaus, skilurðu, það er alveg, þú veist, obvious svona handrits vandamáli í þessari mynd og eitthvað hér og þar, en þú veist, ég meina, hún er fucking sturluð þessi mynd, sko. Og það, þú veist, hún neglir svo mikið í mína nostalgíu að því vorum alltaf í 1974. Já, mitt. GoldenEye-leikurinn, legendary fucking leikur, maður. Oh my lord, maður. Ég er bara... Viltu spila núna? Já, ég var til það. Ég var að taka að keppna. Náum í taluna. Ég myndi rústa ykkur öll. Já, þú veist, þetta er bara... Þú veist, hann er svo geðveik og það er svo geðveik atriði í þessari mynd og það sem að mér langaði ógeðslega að segja, ég veit ekki hvort það sé rétt að segja núna því að þú veist, það er svo fyndið með myndirnars Brosnans að það fara alltaf niður á við að mínum mati, minnst það best og svo næst best og svo fyrir þetta bara Ég er ekki alveg sammála því. Ég er sammála því útgáfur bara, sko. Já, þú veist, þetta er bara Þú ert sammála því? Já. og það er svo ógeðslega að fyndið að því þegar við komum fyrir miðju hjá honum, skilur við, að það þá sér maður svo mikið hvað þetta er mikið quality filmmaking, sko. Þetta er svo ógeðslega, þetta er í svo góðum höndum, þú veist, leikstjórnum er svo mikið tök á efninu, hvernig hann skýtur þetta, hvernig hann segir þetta, þú veist, allir leikararnir og þú veist, performanslega séð og lýsing og það er hvernig hann all, og þetta verður svo cheap sem líður á myndirnar, sérstaklega myndirnar hans. 100% sammála. Já. Því? Þannig ég vildi að ég segja eitthvað mikið meira um hana. Nei, þetta tökum bara stutt fyrst og kannski fyrir að ræða atriði og svona. Stutt Þetta fyrst. var mjög flott, Teitur. Yes! Vel gert! En hann komum við inn á þetta, hann segir þessi langbesta Pierce Brosnan-myndin. Er einhver ekki sammála? Já, ég ætla aðeins að ræða þetta bara aðeins, bara stuttlega. Egil, ertu sammála þessari yfirlýsingu? Þú segir að það hafi farið downhill. Mér finnst hún best. Ekki langbest. Mér finnst hún ekki langbest. Í þessu áhorfi sérstaklega, en mér finnst hún best. Ok, Ísrael. Eftir þetta endur á horf, þá er GoldenEye, finnst mér hún best. Ég var samt mjög lengi með World is Not Enough, sem uppáhalds Brosnan-myndi mín, en eftir þetta endur á horf, þá breytist það. Það breytist, ok. Það er gott. Það er með Það er GoldenEye, gott. World is Not Enough, Tomorrow Dies og svo Die Another Day. Ok. Ég rankaði þannig. Uppáhaldsmyndi mín á þessum Brosnan, það er auðvitað Die Another Day og joke. Það er auðvitað GoldenEye, ég sammála þetta, mér finnst hún langbest. Upp á skemmtanagildi, þá er ég ekki sammála ykkar rankings. Nei. Upp á skemmtanagildi. Já. Koma því á eftir. En já, GoldenEye finnst mér langbest. Egil, komdu með smá svona GoldenEye comment. Varstu að horfa á þetta aftur núna, svolítið síðan á þau séðar, varstu að tala um hérna fyrir podcastið? Einhver ár, sko. Ég hugsa svona fyrstu kynni mín á GoldenEye eru bara lagið, sko. Og það mamma mín Die Hard Tina Turner fan og þetta var bara húsið mjög mikið, sko. Þannig að þetta er auðvitað svona mest iconic Bond-lagi fyrir mér sem ég hef heyrt oftast og eitthvað. Svona nostalgíulega sér. Já. Þetta geggja lag. Já, mjög gott lag. mjög Síðan sagði bara hátt written lag, by sko. Bono og ég bara, what? Hann fekk ekki að syngja það. Nei. Það er sagði baka það. Ha? Já, þú veist, hann kom með versun að það og það er bara, nei, við erum til að fá Tina Turner. Þetta var eitthvað svona... I mean fair. Já. Það mega sens. Já, mér finnst hún góð, sko. Mér fannst hún í þetta skipti, kannski var það bara hvernig ég var upplagður eitthvað þegar ég horfði á hana. En þetta skipti út eitthvað sem fannst mér fyrri helmingurinn svo mikið síður en seinni helmingurinn. Það var aðalega svona holding back. Mér seinni helmingurinn frábær. Bara top notch entertainment. Mér fyrsti helmingurinn stundum smá boring. Þegar þú segir seinni helmingur, eftir með eitthvað svona... Bara midpoint líkur, Já, sko. Bara frá tank. miðju. Frá tanknum fyrir allt í gang, sko. Shit, maður. Ó, ég mikið, það bara... Þetta er eitthvað gæs og sæti. Ég sé þetta frá þarna, þetta. Ég hugsa í grunninn er það svona í fyrir helmingnum er rosa mikið bara talum dót og bara já þetta dót sem þú ert ekki enda búin að sjá, já, það er eitthvað maður
það dót, og síðan veit maður náttúrulega, og síðan kemur hann ekki fyrir miðju cirka, Sean Bean, og þannig að ekkert munurinn á Skyfall, þar sem að það verið bara með presence í myndinni, og maður svona, ok, það eitthvað threat og allir ókslega hrættið við hann, það ekkert, og þetta á að vera revír. Já, hann á alltaf að vera dáin. Já, hann á alltaf að vera dáin. Þannig að það er bæði kostur og galli á þann hátt fyrir mér. Þannig að mér finnst pínu aimless fyrir helmingin og stundum smá boring. Finnst þú að kikka það almennilegin eins og segir eftir svona hálfu myndin? Já, og fyrir mér, ástæðan fyrir að þessi stendur upp úr svo mikið, hún mest memorable og hún bara með mest iconic shitinu. Þú veist, bara tikkar í all boxin þegar kemur á Bondmynd, þegar var að, þú veist, vondukalla og græjur og allt svona. Ísrael, komdu með eitthvað, svona nokkuð komment. Já, mér finnst alltaf uppásattir alveg geggja, sko. Mér finnst það alveg frábært á hana Tina Turner-lagi fyrir í gang. Þannig að það er stöndmaðurinn að rappella niður og stöndmaðurinn hoppa niður. Þetta bungee jump er alltaf geggja, sko. Það er bara svo fyndið maður sérlega, þetta er ekki brost. Það leipur hann að myndaðli. Það er ekki brostan. Nei, hann er loftþrautur bland brostan. Hann fegst ekki til þess að taka það upp, sko. Töffari, maður. Ok, sorry, ég ætla ekki að dröfla. Hvað með það? Það fer í gang og mér finnst mikið svona skemmtilegum dialogum á milli, veist, eins og mér finnst alltaf frábært að fá Judi Dench M. Þetta var náttúrulega rosalegt publicity á þessum tíma, sko. Bara M er kona, sko. Og svo mætist Judi, ég man ekki eftir að sé Judi Dench í neina áður, sko. Svo kemur hún, eitthvað 1-2 senum og hún bara neglir. Já, hún bara neglir það strax. Wow, þetta er M, sko. Presence maður. Shit. Mjög flott að samræða milli þeirra. Gaman náttúrulega, þú veist, þegar Desmond Q mætir á svæði, sko, fyrir Gadget herbyggja. Hann og Brosnan, þeir klikka bara saman, sko. Bara alveg frábært chemistry. Og náttúrulega geggjaður, náttúrulega þegar hann náttúrulega fattar að Alex er vondi, þeir hittast og ræða. Mér finnst actionið svo frábært og það var svo gaman þegar ég var að horfa þessa mynd aftur. Svona fljótlega, svona þegar myndið var svona 10-15 myndir búin myndið, þá var ég bara hugsandi allan tíman. Þetta er bara ultimate 90s action mynd. Þetta er bara 90s út í gegn. Það er bara 90s, ég sagði bara, eða þetta búið til orðabók, segi, hvað er 90s action mynd? Það var bara mynd á góðin. Það var bara allt, það bara skein og ég með þetta in a good way, sko. Já. 90s, það bara það, byssjuskótun maður bara rignir allt, þeir var að skjóta fljúandi aftur, henda sig aftur í þessu Home Alone stökkun. Það klikkaslega velgeð, sko. Og bara, var bara entertainment lefði alveg upp á 10, sko. Veist, mér leittist ekkert í myndinni, sko. Ég skil hvað þú ert að fara, veist. Svona fyrirlutan, en mér fannst það spennandi, sko. Þú veist, bara hann að byggja upp þessar samræður og svo bara alltaf þetta loka atrið þarna með gerð á diskinn, finnst mér allt svo vel gert. Mér finnst, sko, ég náttúrulega, þegar maður sá þessa mynd fyrst, ég vissi ekkert að þetta væri rosalega mikið svona miniature work, svona módel. Ég held að það væri bara alveg gerðundisk að koma bara upp og þetta væri bara svaka sviðsmynd. Nei, þetta var bara módel, sko. Plataði mig, sko, alveg. Já. Þannig að þessi mynd var náttúrulega, eins og segja, þetta var fyrsta Bondmyndin sem ég sá í bíó og ég verð að segja bara þegar ég sá trailerin fyrir þessa mynd, ég hef aldrei verið eins hæpaður yfir trailer ever, ég sá, man ekki hvaða mynd ég var að sjá í bíó, svo byrjar þessi trailer bara, kemur bara it's a new world with new threats and new enemies, we can still depend on one man, svo kemur svona eitthvað gaur lappandi svona í fjarlæð og byrjar svo að skjóta og kemur svona 007 svo kemur Brosnan lappandi og kemur inn í mynd expecting someone else svo kemur bara svona rock út af bara action í gangi í þessu trailer og ég sat í bíó og ég bara wow, það er að koma áttur ég var bara búin að afskrifa Bond sko, það var bara 6 ár liðin maður bara held að Bond var bara hætt svo bara, yes, Bond er að koma áttur. Svo fyndir líka þetta náttúrulega svolítið fyrir netið. Já, nákvæmlega. Það var ekki verið svona mainstream allavega netið á þessu tíma, 95. Þannig að maður sá eitthvað svona trailer, bara, geðveikt. Ok, stutt frá mér, svo fyrir aðeins að kafa þessu mynd. Langbesta Brosnan-myndin, finnst mér. Og ég veit þetta er Pierce Brosnan þáttur. Við erum svona heiðra mannin. En partur af mér hugsaði mér, ég hefði verið til að sjá Dalton í þessari mynd. Nei. Hann hefði ekki púlað one-linerana, sko. Já, vel.
Ég segi það að við upp alltaf myndunar, en Ég er alveg sammálar, ég hefði alveg viljað fá hann í eina myndi viðbót allavega, en Já, klárlega. mér finnst þetta að vera alveg mér finnst Brosnan að vera svo langt bestur í þessari mynd af öllum myndunum sínum sko. En já, you do you, skilur við Það er eitt annað sem þið ekki nefnt sem að ég er svo mikill Leon maður með John Renaud Erik Serra, ég held að maður segi bara Serra hann gerir tónlistina og það heyrir svo geðveitt stíllinn hans og mér finnst þetta að vera svo öðruvísi tónlist fyrir James Bond mynd maður er vanur kannski svona ákveðni tónlist en þetta er bara hans og eins og út af 90s ég tengja svo mikið við 90s út af eins og Leon hann hafi verið loftþræddur sorry, bara því að þegar hann hleypur hann í byrjunni það tók mér svo tíma bara að ég hugsaði, var þetta ekki Bond? Jú, ég var líka akkurat að hugsa í þess canonically í sögunni, hvort þetta átti ekki öll að pottið að vera hann. En já, byrjunarnir finnst mér geggjað, hann hoppar hann eftir flugulni, þetta er svo mikið Bond atriði. Næst besta Bond-lag of all time. Já! Ég er að henda þessu hérna á borðið. Wow. Næst besta Bond-lagið á eftir Living Daylights. Og ég segi bara Skál í bótt Ég sé bara skák og mát GoldenEye með Tina Turner mér finnst það geggjað og ef að Bono hefði sungja ég vil fyrir eitthvað söngkonu til þess að syngja þetta lag og ég er enda bara yfir höfuð í tónlist þá er ég hreifnar af söngkonum heldur söngurum mér finnst titillinn flottur, ég elska þetta hvernig þetta vopn er því mér fannst aldrei að vera hallarslegt mér leið aldrei sem ég var að horfa okkur svona oh my god, þetta er svona ekta 90s techmynd þær eru verstar ég var að tala um þetta held ég við Óla Bjarkum daginn 90s techmyndir The Net eða Hackers eitthvað svona Johnny Mnemonic það er ekki hægt að horfa á þá mynd í dag allar sem myndir til telja allt 95 myndir þetta er allt 95 Vá, ég var ekki búin að fatta það shit, ég gæsa ok, þannig að 95 techmyndir eru drast Átt ekki breyk en mér fannst GoldenEye aldrei vera þannig mér leið aldrei eins og það væri eitthvað svona astnalegt, mér finnst það bara eldast þokkalega vel, að hann eru tölvur í þessu og hann er eitthvað svona, heit hann ekki Boris Grising I'm invincible Pínu finnur líka sem er leikarna, það er alltaf með einhvern rússneskum reyn og þetta er alveg svona borderline og fáránlegt Hefði ekki flóið í þetta Nei, þetta er líka bara, var ekki að ráða neitt leikara sem var mögulega rússnesku Þau fengi ekki dialect coach, rúlega. Nei, það er allir með sinn reym allir með sinn reym já, þetta er svo stutt frá mér bara geggjumynd, mér finnst hún aðeinslega mér finnst hún bara eldast þokkalega vel lang besta brostamyndin lang besta brostamyndin já, herru, það er bara Tomorrow Never Dies og herru, ræðum aðeins Sean Bean Hann er frábær hann leikur hann að 006 ég persónulega fílaði mjög mikið að við fáum að sjá hann í byrjunni svo er hann svo drepinn svo kemur hann svo það í vondikallin og mér varst cool að hann væri líka agent hvað segir þið við því? Mér finnst þetta flott byrjun að sjá tvo double agents vinna saman Ég elskaði það það hefur áður það ekki? Ekki svona, það hefur verið svona minnst og aðra það var eitthvað atrið í Thunderbola sem allir double agents sitja saman í stól það har aldrei verið það sem tveir eru bara on a mission saman sko. ok Ég ætla að sjá það aftur sko. já, það er cool ég held að við með ekkert séð það svo aftur síðan bara í No Time to Die þegar Nomi og Lassina Lynch og Craig voru saman en sem er svona bínu að þið þurru bæði 007 já, reyndar en þú veist, hann var 006 Já, þetta er líka bara, hann var á pari við hann það er máli sko En vissu þið, náttúrulega mann var þetta ekki alveg, vissu þið að hann var villun áður en að horfa myndir, munið eftir krakki sem vissi ekki neitt heimskur 12 ára krakki Ég man samt eftir trailer sem revílaða sko ég man samt ég hvort ég sá trailerin áður eins og myndir, þá var bara, veist he's facing his worst enemy yet 006 og þá kom bara í einhvern trailer en ég man samt ég hvort það var áður en ég sá myndina eftir á því hann kom á Waffle S eitthvað sko Ég man að það var eitt sem truflaði með hann jafnvel þegar ég sá hann sem bat sko að það var eitt sem truflaði með hann því að hann Úrumuf skýtur hann point blank með púðurskoti en svo strax sko nokkrum sekundum síðar þá snýr hann sig við og skýtur vörð sem að
þú veist, Já, þegar gekk inn. já. Og ég man eftir þessu sem badd, sko, ég hugsaði, já, ok, hann var bara með svona 1 púður, sko, og síðan venjuleg, sko. Það er alltaf hlaðan þannig. Já, ég En er að segja. því líku sjens. að segja það, skilur. Þannig að þetta var alveg svona, Svona var þetta í 90s, maður. já, akkurat. En svona líka, þetta er alveg góða punktur, svo auðvitað líka, ef hann hefði skotið hann með alvöru skoti, Já, svona nálægt honum, og þú með 007, þetta er alveg njósnari, vanur, já, hann er vanur vopnum, hann er alveg spotta strax ef hann hefði verið skotin eða ekki, já. en hann er að nitpicka. En þú veist, þetta trubla, þetta var ekki þannig eitthvað, já, hann er vondikallinn, en þú veist, ég man alltaf, ég spáði alveg í þessu, ég var svona, hvað er þetta eitthvað skriðið? En það kemur líka svolítið spoiler þegar maður horfir á myndina. Þegar, þú veist, kredit kemur, þú veist, það kemur Pierce Brosnan, S. James Bond in GoldenEye. Það var bara næstan upp Sean Bean. Samt átt hann á dáið strax að byrja. Já. Þannig að fólk var að horfa í dag, hann er bara snúið 2 krið. Já, einmitt. Það sem baka mig mest við byrjunaratriði er, þú veist, karriér yfir í restina af myndinni. Og það er, þú veist, þeir eru í þessu standoffi, bla bla, og hann er að segja allan tíman bara, ekki gefa þeim neitt, James, bara, þú veist, leiðum að drepa mig og svo framvegis, og síðan skjóta þeir hann, og hann er búinn að stilla tæminu niður í 3 mínútur eða eitthvað, og allt springur og fyrir háloft. Síðan seinna í myndinni er hann alltaf að presenta þetta svona, já, tími, hann lestinni eða eitthvað til dæmis, tími til að velja aftur eitthvað, missionið eða vinuðin. En þú veist, það hefur verið miklu áhrifaríkara fyrir mig ef hann hefði verið að gera akkurat öfugt mögulega, þú veist, eitthvað að treysta á, þú veist, þeirra svona kinmanship að reyna bjargunum og James Bond hefði bara verið ískaldur og bara haldið áfram með missionið eitthvað. Er það með byrjuninni? Já, og aktivlí valið missionið frekar í byrjuninni yfir hann. Já, en því að 006 er að segja það. Já, allan tíma bara ekki gjöfum neitt, síðan hann drepinn og síðan tengist þetta alltaf þessi sprengju sem hann hefði ekkert getað vita, þetta var ekkert aktiv ákvörðun fyrir karakterinn, bara nei, missionið. Já, þetta er rétt, já. Hann er að segja við hann, haltu áfram, þá þýðir ekki að fara í fílu. Nei. En þú hélst bara áfram. Já, það böggar mig óslega Já, ég er sammála. mikið, því að það hefði líka getað tengst meira í þemaðið seinna í myndinni, þegar hún er að tala, Bond-stelpan er að tala hvað hann er svo kaldur, og bara hvernig hann getur farið aðeins og eitthvað. Ef þeir hefðu unnið hann meira upp í gennum alla myndina sem kaldur og til að gera hvað sem er fyrir, þú veist, bresku ríkisstjórnina, þannig til að breytist í endan, það hefði virkað betur fyrir mig. Já, svona, Ég sé svo mikið potential í þessu. Já, það hefði verið svo geðveikt en hann sleppur hann, sko. No, for me. Já, já. Svo lína hefði þýtt eitthvað miklu meira fyrir mér. hún er búin að lækka núna hjá mér þessi mynd. En það er þetta sem ég var að segja áðan líka með, þú veist, að það er alveg augljósir handritskallar í þessu, skilur. Svo líka hitt eins og þegar Boris er tekinn hann þegar hann er svikari. Bara í fokkanum var hann í þessari þyrlu. Það er bara 2 sæti þarna. Já, þeir sækja hann lágan að tækir fyrir því. Já, ég sé hann alltaf fyrir mig í fanginu og segja Tróði aftur í maður. þú veist, þetta er mitt elbow room, skilur eitthvað, ég veit, þú veist, þetta var, það er alveg margt svona sem er svona pínu. Já, líka uppasatri, veist, það er fyrsta skotið og kemur svona flugvél sem flýgur yfir stípluna og segir bara vatn og fjöll, hvergi snjór. Já. Og svo dævar það niður og fer að skýtur allt, svo Bond sleppur út og stökk út í flugvélina, allt á kafi í snjór. Hversu lengi var hann inni? Það er svona drull alltaf mikið þessum mynd. Já, bara segja Hvernig verða næstu umræður en það er næstu myndir? Ég er að djóka. Ég er sammálaður, þetta er alveg mjög Það er það sem böggar mig mest í þessu mynd. Mér fannst hún ekki að orðið ennþá betri ef þeir hefðu, þú veist, ná því miklu meira samfellt. Og síðan bara með öðrum Double O í fyrsta skipti á mynd í active missioni og hann er bara please reynda að bjarga mér, ekki honum eitthvað look eða eitthvað, ekki endalega dialog og síðan bara mynda hann skjóta viljandi í bygginguna eða þú veist, mynda allt byrja að springa eða eitthvað, taka mér aktiv ákvörðun sem karakter að segja bara fuck you, the mission is more important. En skriturgæti, trompar En það besta aðrið myndinni? Já, maður. Það er líka, þú veist, það er samt svo geð. Ég er svo ósammála þess að þú ert að segja með fyrirhelmingin á myndinni, af því það, mér finnst þú svo mikið hérna, þetta er svo mikið bíómynd. Þetta er svo mikið úthugsað eitthvað, plottið og svona, þú veist, eins og þegar Úrmá fer að svíkja þá, kemur inn þarna til sendiherrans, hvað hann heitir hérna, Miskin, Defense Minister Miskin, kemur inn til hann, skilur, og það var hann sem revílari á hvað með hann þessa 2 sem að sluppu úr sprengingunni, skilur, og hann bara, ég var bara 1 sem slapp á sprengingunni. Þú veist, það er svona hlutir sem eru bara svona cool, skilur. Já, ég sammála. Og þú svona setur þetta afvegaleiðir þá aðeins einhvern veginn, þú veist, vondukattan og það er alveg svona vel gerð, þetta er ekki bara eitthvað svona,
happenstance einhvern veginn, þetta er svona úthugsað eitthvað, alveg skemmtilegt sko. Mér finnst eitthvað cool, þú veist, það er sýnt þeir ræna þyrlunni Já. og þeir þurfa þyrlunni, þeir þurfa þessa Já. þyrlu, einmitt, já. sérstaklega fyrir þetta, Já. þá geta rænt þarna og hverfa, þá er þetta ekki áhrif. Veist, það er svona, Já. Mér finnst það cool. Þetta er svona plottað, já, skilju. þetta er plottað. Og það eru svona nokkrir aðri hluti sem að svona bögga með pínu með þessa myndi eins og sérstaklega með eins og Q, skilju, það er alveg farið yfir bílinn hans, en svo er ekkert notað með það. skilju. Veistu okkur það var? Það er klift út eða? Nei, það var að því að þeir gerðu 3 mynda samning við BMW Já. að feature það bílana þá í næstu 3 bondmyndir. En svo samningu kom svo allt og seint og þeir voru byrjað að taka upp myndina. Þannig að þegar Loxis kom í gegn, það gátu bara að gera þetta eina bílaatri þegar hann er að keyra, bara með eitthvað smá ratar í mælaborðinu og svo kemur weight á flugvélni. Það var eina svona bílaatri sem ekki notaði. En svo þegar hann fer í Q-sjó, þá gátu svona rigga upp og setja eitthvað svona sem sæti skýst út og eitthvað Q að segja, það er Stinger missiles, en þeir gátu ekkert notað. Það kom bara alltaf seint. En hvað finnst ykkur sorry, þetta er bara, ég er alveg að nitpicka. Ég fíla ekki að Bond sé á BMW. Hann ánátt að vera Aston Martin. Hann á að vera Aston Martin. Það er Aston bara Martin. þannig. Ég finnst ykkur ekki skrýjó. Það er bara anti-climactic þegar ekki, BMW! BMW! En ég skil akkur í því, ég er búin að vera alveg í smá researchi með þetta. Allar þessar myndir með Brosnan eru meir og minna fjármagnar á auglýsingatækjum. Já. Svona product placement. Alveg sko, þú veist, ég held að Tomorrow Never Dies, hún er einungis fjármögnuð á auglýsingatækjum. Rétt. $100 milljónir sem þið fengu bara í auglýsingatækjum. Þú veist, bílæn, þú veist, úrin, vínið, þú veist, og blablabla, allt þetta sitt, sko. Þannig að maður skilur alveg kannski að BMW hafa komið eitthvað, heyrðu, við erum til að gefa ykkur 40 milljónir eða notið bílun okkar, það bara, Já, og svo náttúrulega er þetta eðlilega, þú veist að auglýsi svona mynd, Já. fara þetta margvald tilbaka, veist, ég veit það, ég bara tala eitthvað svona, ég er ekki að drullu BMW bíla. Nei, þetta er bara Það fannst nitpick bara á- off. Já, bara á karakterinn, skilur. Hann Það er var á BMW. Já. Er þetta sagði bíli sem að Craig fær bara strax í Casino Royale? Það er Bond-bíl. Svo er þetta líka, þú veist, samt eins og í þessari mynd, menn hann er á Aston Martin í byrjun Já. og svo einhvern veginn feir hann bara á BMW í lokin og það er alveg eins í Tomorrow Never Dies. Hann er á honum, sama. þú veist, Já, einmitt. þannig þetta er alveg svona Já. pínu við fengi, sko. Af því hann er bara eitthvað svo, var það ekki líka, var það ekki ljósblár eða eitthvað? Jú. Ekki allan að svarta. Svarta Hann BMW. var allavega silfraður í Tomorrow Never Dies, sko. Já, þeir eru löguðu bílaatri í næstu mynd, sko. Já, einmitt. Tölum aðeins Skriðdreka? Tölum aðeins Xenia Onatopp. Þetta nafn, maður. Það er rosa. En Famke Janssen er að leika sér í þessari mynd. Já, hún er bara, Mér finnst hún she showed up, æði. sko. Já. Bara með vindilinn, maður. Úff. Og hún er líka, það sem ég fíla við hana mest, er að hún er töff og hún er alveg skeri. Já, hún er klikkuð, sko. Já, og þetta er alveg gæla sem ég var í hrættu við, sko. Já. Hún var, mér finnst hún á að púla þetta alveg svakalega vel. Mögulega eina af mínum uppáhalds bara yfir allar Bondmyndunar. Kannski ekki hægt að kalla hana Bond-gelluna því hún er Villain. vonda. Já. En þá allan einn af mínum uppáhalds. Já, Vondu hún er alveg köllum. geggjuð, sko. Mér finnst það góð. Komment, var þetta hana? Hún er bara með allt, hún er með looki, hún er með, þú veist, karakterinkynnin, þú veist, hún er svo einstök og hún bara committar, það skiptir svo öllu máli. Já. Hún bara committar að framstöðinu, bara fuck it, þetta er það sem við gera og þess vegna virka það. Og Það er líka svo geðveikt að vera með eitthvað svona eininga, kaffætt fólk bara með lærum. En svo er eitt sem bakaði mig smá við það. Mér finnst cool að fá þetta gimmick, svona hvernig hún Já. dreipur gaura, sko. En ef hún var að gera þetta við eins og Bond, hann myndi alltaf bara kýlin í andlið. Hverjum er ekki drull með fullri virðingu? Mér finnst Það bara að væri kraftsögn. hann tekur náttúrulega geðveika atriði þegar hann rústar henni þarna inn á þessari baðstofu þarna. Þegar hann flippar henni Já, á ekki það. gólfið. Það var svo, þetta var búið að vera ógslag playful og skemmtileg sem bara, what, dunk, Já. og bara Hann shit. fekk bara nóg. Fær hann líka vonlænin no more foreplay. Yes! Líka, Það er geðveikt. depends on your definition of safe sex, það er líka gæti. Já, nú það fyrsta introductioni þeirra er náttúrulega þegar hann er commander og hún er eitthvað, this is an admiral, I love a girl who pulls rank. En það er líka cool. Já. Og þar eru þeir ekki að spila þetta bakkaradrasl. Jú. Ég held að þetta er bakkar. Það er í Casino Royale bókinni. Það er í bókinni, já. Breyttu ekki fyrir Casino Royale með Craig Breyttu- yfir í póker. Já, þið breyttuðu fyrir í bíómyndinni.
Yfir í póker, já. Yfir í póker. Af því að fólk átt svona, kvikmyndilega sé, fólk á auðvöldra með að skilja það múvílega sé, En mér var svolítið cool, ég var búin að gleyma því í GoldenEye að það hefur verið að spila hana bakkarat, drastlega hana. Mér finnst það cool, ég er ekki alveg, sorry, ég ætla að koma líka inn og ég er sammála Teiti og ósammála þér Egill. Mér fannst fyrirldur mjög skemmtlur. Já. Og svo hvernig þetta er svona byggt upp. Já, þetta er líka bara, þetta er í svo góðum höndum. Þú veist, hann er með svo eitthvað sín á myndinni. Ég skil að, þú veist, þetta er allt mjög intentional, sko. Þetta hefði mátt vera þéttara fyrir mér, sko. Það er svona kannski all. En hvað er, hver er sagan með Martin Campbell? Við verðum alltaf að ræða það eins núna. Hann gerir alltaf Casino Royale. Fullt af ömulega myndum fyrir og svo bara geggja bóðsmyndir. Já. Þú veist, hvað er að frétta? Hann gerir Zorro mynd. Já, og fyrir var enda góð. Hún var mjög fín, sko. Já, mjög góð. Og Vertical Limit, Vertical Limit. Jesus. Hvað er það bara? Ég veit ekki hvað er. Og Natalia 2000s. Já, hún er í henni. Natalia var í þeirri mynd. Það er stúpid mynd, maður. Þeir eru að flytja eitthvað nitroglycerin, eitthvað sem að springur eða sólinn lendir á því, eitthvað, klifur eitthvað, já. Manni fór á power sýningar. Power sýningar, maður. Nei, mér er bara svo áhugavert að þessi gæi gerir þessa, geggjumynd. Svo bara 11 ára senna, þá er hringt í þann gæja Já. og bara eftir þetta daginn að deydrasl, bara herri, getur ég hjálpað okkur? Já, ég sé þetta alveg fyrir mig. Jú, ég get mögulega gert eitthvað. Svo kemur bara geðveik Ég sé þetta einmitt fyrir mér auðvitað. Ég segir, jú, ætli það ekki. Ég get rettað ykkur. Já, ég sé hann fyrir mig þannig, sko. Hann er einhvern veginn virkar ekki fyrir að vera eitthvað svona enthusiastic. Já, í behind the scenes viðtölum er hann mjög mikið svona. Geðið eitthvað. Ég er með búin að svo í 3 tíma ég var undirbúið sem allan nótt. Já, en vá, þú veist, mér finnst ekki sjást í þessum myndum og þessar Nei, ég er ekki að segja, ég er að segja bara, ég held að hann sé svo ógæðislega low-key gaur, sko. Já. Bara, hei, þetta ekki til aðra bóndmynd. Jú, þú veist, ég held að sé meira þessi gaur, skil. Já, ég sé það þannig fyrir mig. En þú mátt sjá það þess að þú segir það. Er hann mögulega? Frá Nýja-Sjálandi. Er hann mögulega? Við erum ekki kannski samanlega. Ég er að henda þessu fram, en spurningu. Að hann er búin að gera 2 bóndmyndir. Ég hugsa að flestir séu sammálum að þær séu frekar ofalega. Bæði GoldenEye og svo þetta Casino Royale. Er hann besti bondleikstur? Ég meina, Mendes gerir 2. Spectre er bara svo mikið minna góð, sko. Ég meina, er ekki GoldenEye betur en Spectre? Hvað segir þú þessu? Jú. Að því að Spectre var svona uppáhalds kveikmyndi? Jú, ég sá hann. Ég persónulega finnst með GoldenEye betur en Spectre, sko. Já, eru ekki allir sammála? Þeir eru, sko. Sko, ég held að sé enginn sem er með eins flawless track record. Ég held að það sé kannski svarið svolítið spurningunni, sko. En ég myndi líka að segja það við Sam Mendes, sko. Ég náttúrulega fílaði bæði Skyfall og Spectre. En þetta eru 12 leikstjórar sem hafa gert Bondmyndinar. 6 af þeim gerðu meir en 1. Þannig að... Já, ok, þannig að 6 af þeim. Þannig að Martin Campbell, Mendes og okkur 4 aðrir. 4 aðrir, já. Sem við gerðum. Það var John Glenn og Hamilton. Terence Young, Hamilton og... Var ekki Terence Young sem gerir fyrstu? Louis Gilbert. Terence Young gerir fyrstu 2, já. Já, einmitt. Og Guy Hamilton gerir Goldfinger. En Terence Young gerir líka aðra það, gerir hann ekki líka eitthvað, þú veist, You Only Live Twice eða eitthvað? Hann gerði, ég man ekki 3. myndina sem hann gerði. Hann gerði Dr. No from Russia Love og ég man ekki alveg Ef hann gerði You Only Live Twice, þá var hann bestið. Ég held að það er Louis Gilbert. Já, en tökum þá bara, eða þyrfti, ég veit að við erum kannski allir búin að horfa, við erum ekki allir nýbúin að horfa allan bandmyndar, en við tekjum bara 2 þá. Að fá það, ef ykkur er búin að leikstara fleiri en 2, þá myndir þessi hugsa með ykkur okkur, ég vil 2 af hans bestu myndum. Ég þetta flett upp hvað, það er nokkri sem eru búin að leikstara alveg slattaði með ekki. Sko, John Glenn gerði 5 myndir og náttúrulega Sam Mendes en John Glenn var náttúrulega mest í fucking Roger Moore, sko. Já, hann gerði 5 þá var hann átt. Hann gerði síðustu 3 Roger Moore myndinar og báðar Dalton myndinar. Það var John Glenn. Okay. Já, hann gerir Dalton. Kannski fær aðeins meiri plús þar. Ok. Ég bara hendur svo fram. Ég ætla að segja hann hlýtur að fengi boðum að gera Tomorrow Never Dies. Er það ekki rétt? Og hann hafnaði því, held ég. Og ég held það, já. Frá því sem hann hefur heyrt, þá er hann bara mjög svona prinsipmál að hann vill ekki koma nema hann hafi eitthvað að segja eða eitthvað nýtt til að prófa. Já, og bara fyrir þær sakir, ef það er satt, þá er hann besti mállegur. Þú veist, hann bara veit hvað er gott og bara bakkar út þeirra. En svo veit hann ekki hvað er gott í overage-myndum. Þannig að hann gerir Green Lantern. En ég minna, þú veist, hann lítur að fá
helviti góðan launatseka eða ætti hann ekki bara að sitja á Bond bara á 10 ára frest eða eitthvað. Ég gerir hann ekki bara Taylor Johnson myndina? Djúvill var það trillmaður. En myndur þú vilja það? Myndur þið vilja það? Ég væri ekkert á móti, sko. Nei, ekki, hvernig getur maður sagt þér á móti? Með þetta track record í Bond, þá þú veist. Og ef hann myndi koma síðan með Aaron Taylor Johnson og það er bara eitthvað sturlu bíómynd, það þú veist. Þá á hann bara að setja þetta í helgan stein. Já, búið, sko. og hann mun pátt að gera það. En hvað haldið þið sig? Þú komst aðeins inn á því Daniel Craig þættinum, minnum örgulega, að það er eins og byrja alltaf rosa vel. Goldana kemur og hann bara, þetta er geggjastöf. Casino Royale kemur, geggjastöf. Svo svona, jú, ég veit að þú veist, Skyfall og svona. Já, það kemur einn á milli. En svo eins og með... Önnur hvað góð. Já, svo eitthvað... Fer þetta alltaf downhill. Er það, þú veist, það sem ég er að pæla, það er alltaf, eins og búin að nefna nokkuð oft í podcastunum, það eru 6 ára á milli. Það gefur það auðvitað að þeir á kannski ákveðin tíma, ágætist tíma til þess að gera handrit og pæli í svo eitthvað. En svo kemur bara, Tomorrow Never Dies 2 mánuðir seinna. The World Is Not Enough 2 mánuðir seinna. Diana Day 3 mánuðir seinna. Ég fór bara að pæla, er þetta stutt á milli? Ég held að svarið við þessari spurningu. Sé það? Nei, ég held að það sé út að leikarnir fái allt og mikil völd eftir fyrstu myndina. Ég held að það sé svarið við þessari spurningu. Hvað meinar með því? Þeir eru bara með mikið meira að segja í því hvað er að fara að gera, mikið meira að segja yfir handritinu. Ég meina, Craig var að fucking skrifa Quantum of Solace, skilur og þú veist, og hann er að koma með einhver feedback líka, hann var eitthvað ósammála að Diana of the Day, skilur, en þú veist, ég held að það útskýri eitthvað vegna þess að þú ert með þetta franchise, þú ert búin að skrifa undir x marga myndir og þú veist, þú vilt ekki einhvern veginn fokka upp, leið og þú fer að pota í það, þá þurfa þær að hlusta á þig og þú veist, ég held að það sé. Ég held að það sé samt líka, sem er írónískt, út af því að við erum búin að tala hvernig þetta er rosa framleiðanda-led franchise, minna leikstjóra, en ég held að tengist líka rosa mikið þegar kemur fresh leikstjóri inn sem er bara með brennandi passion, sko. Já, algjörlega, já. Eins og Sam Mendes fær náttúrulega, hann þarf að fylgja Quantum of Solace og hann er alveg fucking down í það og næra að koma með Skyfall á mjög stuttum millibili, þannig ég held að þetta sé ekkert endilega tíminn. Nei, en þarna held ég einmitt að þetta sé nákvæmlega haldist í hendur við leikaradæmi vegna þess að það kemur ekkert óvart að Daniel Craig hefur bara stungið upp á Mendes og sagt þeim bara, hei, fokkið ykkur frá. Þannig að ég djókaði með það að Sam Mendes sagði frá því að hann var í partí og Daniel Craig var bara, viltu ekki... Já, þú sagði það, já, einmitt, já. Þú veist, þannig að það meika sens og þarna ertu komið leikar sem við, þarna náttúrulega bara meikaði það sens, það virkaði þarna, skilur en þú veist, leikarar er ekki alltaf með alltaf dæru, skilur þannig að ég veit ekki, I don't know. En svo er það líka annað. Þetta er bara kenning. Það er kannski líka annað sem spila nýta. Að þeim sem segir, það er kannski eitthvað sem kemur að neym. Eins og í þessu tilviki með Martin Campbell. Það sem hann alltaf fær er að hann fær að starta. Hann fær að setja tónin. Hann þarf ekki að elta nýtt. Þannig eins og þegar næsti leikstjórn eins og ég með Quantum of Solace, Mark Foster kemur að neym, það búa að gera mynd með Daniel Craig. Þannig að það er spurning ef Martin Campbell myndi gera 3. myndina. Ef hann hefði gert Skyfall, eða ef hann myndi gera núna 3. Aaron Taylor Johnson myndina, eitthvað, ef hann leikur Bond. Það er samt Væri hún eins góð? Fokkin fyndi og segir það, en þess að Goldeneye og Casino Royale eiga það nákvæmlega sammeilað og þær að franchise eftir á hvað þetta er dögt í byrjun og verður síðan meira svona light, skilur. Meira svona PG-13 einhvern veginn. En það lítur að vera Campbell. Já, 100%. Það er náttúrulega, það tengist inn í það að hann vil alltaf koma með eitthvað nýtt og þú veist, þú færði ekki proper tækifæri að koma með eitthvað nýtt nema á sjart með fyrstu myndina því það átt að stimpla gæðin inn. Já, og líka færði þú færði henni free range, skilur. Þú veist, upp á... Nólan vil ekki meina það, því annars væri Nólan... Þú færði miklu meira að segja því að þú veist, hei, getur ekki pröfað þetta, þú ert ekki eins... Að því að búið að setja eitthvað svona tón og svo getur maður líka að hugsa sér að það kemur einn nýr gæi því Campbell er búin að vera það heppinn hann fær nýja gaura bara hann gerir fyrstu myndina og svo gera hann þá mynd og þá getur maður kannski líka að hugsa með þessar ok, svo náttúrulega framlendur þeir sjá síðan, ok þá getur vel verið að þeir segja bara við vorum svolítið að fíla þegar brostan er svona þeir geta ekkert sagt það í fyrstu myndina skiljið það ég velti þessu fyrir mér, það er mest svo áhugavert megar alveg sens. Það er rétt að tala um nýja, þetta er eiginlega fyrsta Bondmynd, því alla Bondmyndir sem hafa komið frá Dr. No, þá var alltaf einhverjir, það er alltaf þessi 4 persóna, það er Bond, Q, M og Moneypenny. Og í öllum myndunum þá var alltaf einhver úr hinu myndunum sem fylgir, þegar kom George Lazenby þá voru allir M, Q og Moneypenny alltaf sama, sko. Þetta var fyrsta skiptið sem 3 af þessum 4 voru nýjir. Einu sem var ennþá svo sami var Q. Allt hinn voru nýtt fólk, sko.
Svo er eitt sem ég var að nefna núna sem á við núna allar brosna myndunar og það er varðandi kvennabúsahliðina. Að þegar Daniel Craig er þá hann eiginlega ekkert svo mikil kvennabúsi. Tímandi breytast og í dag er alltaf bara, kallar heim bara döðaðismæður. Það flýgur ekkert í dag. Já. En það er svolítið fyndið var hún eldri, nú var búin að sjá Craig-myndirnar og auðvitað náttúrulega, maður þroskast eitthvað með tímanum og tíðanandi breytist. Þegar maður horfið síðan á þessa eldri, þetta verður alveg stundum fucking astanlegt. Það er bara, hann er sofandi hjá öllum. Hann er bara, ég held að myndi sofa hjá M í þriðju myndinni. Þetta verður svona, þetta verður... Ég elska þegar M stimplaði sig bara með þegar hún tekur bara rantið hann, mér finnst þú vera misogynist dinosaur. Það var bara geðveikt. I sound so tough í lokin, come back alive. Já, algjörlega. En svona, þetta er aldrei trubla mig í bóndmyndum, en þegar maður er virkilega svona að horfa á þær. Þú ert að horfa á það með 2024. Já, ég með, eðlilega. Það er það sem að... Og þá verður þetta svona... Þetta verður oft skrítið. Þetta er líka, sérstaklega, og þetta er oft svona interplay sem er svona, I nay James, og hann heldur bara áfram. Já. Og það er mjög skrítið, sko. Það er svona þröng, þessu svolítið upp á þessu konu. Já. Og hann er svona interplay, er það í World is not enough, þegar hann lækna evaluation, þá var ég, ok, nú er þetta komið gott. Ég er að hugsa það! Já, það er hræðilegt. Maður er bara, býtu, líka hún! Come on, maður. Já, það er svona kúlu bíómyndir, ekkert bara Bond, bara bíómyndir í höfuð, er fanga ákveðin tíðaranda á filmu sem lifir síðan bara, svo er mitt bara getur maður horta á og bara, vá, áhugavert, eins og tölum við síðast þetta, konur er kannski að slá okkur á konur og það myndi aldrei verið í dag. En þetta var alveg svo, þetta var alltaf bara, já, hvað segir þú? Og maður bara svona, James, þetta er læknir sem vinnur, þarftu líka að tæla hana, ræður ekki við þig. Með ánatopp í þessari mynd í sánæðinu, því að þá veit hann á nýja vond, en hann er samt hann er samt að taka sérsinn. Mér finnst það ógeðslega fyndið. Það er mjög gott. En líka, þú að tala um minnum hans, mér finnst Boris líka, hann er svo over the top, hann er svo 90s, mér finnst það mjög skemmtilegur. Samanlega. Gimmickið hans með pennan og eitthvað. Þegar ég var yngri og ég horfði á þessu mynd, ég byrjaði að gera þetta pennadót, sko. Ég líka. Mér finnst það ógeðslega nett og ég gat ekki gert það jafn vel á hann, eða verið eitthvað jafn nettur, ekki að hann sé eitthvað nettur karakter. En því að vinna það inn með að hann er að menna kæk og eitthvað, mér finnst það allt mjög cool og skemmtilegt, Svo sko. intense atrið líka. Já, líka þegar Bond er að telja alltaf. Já. Hvernig að klipp saman. Geðveikt klipp, sko. Ég var enda að hlusta á viðtal við hann, Allan þetta, hann var að segja, þú veist, þegar hann las það handið, reyndi hann að gera þetta með penn og kunni þetta ekki. Voru það stönd hendi? Nei, og hann var eitthvað svona að reynda, hann eitthvað, og baði einhvern vin sinum að lesa þetta eitthvað, þú veist, ég þarf ekki að gera þetta, skilur, og vinur hans var eitthvað að lesa handið, og hann eitthvað, gaur, þetta er bara mikilvægasti blokk í myndinni, þú þarf að læra þetta, og hann eitthvað neittist að læra þetta, allt og geðveikt. Þegar hann er svona swing einhvern veginn, pennanum og íti síðan á hann og þetta er svo cool, af því að hvernig þetta er klippt saman og af því að Bond hann er svo eini sem veit hvað gæti gerst. Þannig að andlið á hann, og Brosnan leikur það mjög vel. Og líka hvernig þessi sinna eskalator, þegar hann snappar, bara gaf mér þetta, þá sparkar hann í burtu, og þá er bara gæsa það er líka hljóðið, maður. Það kemur bara svo skýrt, sko, svo gæðið. En með Famke Janssen í þessari mynd, hún er það góð að hún overshadowar mjög mikið hina sem er í myndinni, sem er svolítið leiðilegt. Hún er svona... En hún er líka... Hverfur svolítið. Já. Það sem að, mér finnst samt með hana Natalíu, mér finnst það að vera svo, hún er svo functional karakter. Já. Mér finnst það svo cool. Hún gerir hluti. Já. Hún er ekki bara einhver, þú veist, að vera sæt og vera hana fyrir Bond, skilur. Nei, hún plata gæjan hann í búðinni. Hún er líka með aðeins betra eins og, þú veist, hún er þessi vísindamaður eða, þú veist, eitthvað klára sínu sviði, en þú veist, hún er ólíkt Denise Richards í World is not enough. Denise Richards bara, hei, þá kem ég bara með! Og það er einhvern veginn ekkert, hún er með ekkert motivation fyrir eins og hún sem bara, já, ég er að vinna á svo stað, bara sprungi í hel og ég bara skreið úr þessu. Sorry, ég verð að segja eitt, ég vil ekki glema. Ég veit þetta tengist Denise og World is not enough. Ég djóka aðeins með þetta í Daniel Craig þættinum. En nú horfði ég síðan aftur á World is not enough. Þú veist, come on, guys. Ég veit að ráða einhverja skvísur og einhverja svaka gellur. Þið megir reyna að fela það aðeins. Ekki láta hann að vera einhverjum magaból og katt af stuppuksum
sem einhver kjarnorku eðlisfræðingur eitthvað, bara svona come on, eins og til þess með Natalíu í GoldenEye, myndaleg kona, en ég var aldrei eitthvað svona, ég kaupa hann ekki sem, ég kefti það allan tíman. Það er nákvæmlega, þetta helst nákvæmlega sem ég að meina með, þú veist, þetta byrjar svo vel og svo þinnast það svo ógeðslega út, sko. En þetta verðast í bara svona spúf. En það trufla mig samt svo mikið að því að í leiknum, spilaði þú ekkert með leikinu? Eða þið? Nei. Ég spilaði aldrei leikinu. Ég kannski prófa hann, ég spila hann ekki en viti. Það sem böggaði mig ógeðslega við það er að hún er svo heimsk í leiknum. Natalia? Já. Hún er ógeðslega erfiður karakter. Var það ekki brandari eða? Það er bara svona frækt. Já, bara frækt, skilju, og þú ert eitthvað að hlaupa eitthvað mission og þetta passa hún dreipist ekki, hún er bara eitthvað litla næja okkur vegg og er bara eitthvað En það finnst mér fáránlegt. Það er bara ljótt. Það er mjög steikt, sko. Af því hún er alls ekki heimsku karakter. Nei, og það er akkurat, hún er þveru. Það er nefnilega svolítið mögnu mynd að það eru tvær öflugur svona hvern person í þessu mynd, Onatopp og Natalia, sko, eins og með Bond þegar í lokaður, Bond segir stay here, en hún veit bara að miska weapon er að fulla, hún bara lauma sinni í herbygjó, þeir bara hakka inn á það. Kannski er ég að muna vitlaust, en út af því eins og þú sagðir, hún er svo mikið bara functional karakter, þá hún er einhverja dýft. Er það eftir ströndina, áður en þau fara í Super Secret Base eða eitthvað, og hún er eitthvað, þú ert og kaldur eitthvað, bla bla. Eldir hann ekki segja bara inn í herbyggju og þau sofa saman, eða eitthvað? Mér fannst ég keipti það engan. Nei, mér fannst þess að það samband, þetta er kannski að tala um þetta kvennabórsdæmi. Mér leið pínu eins og þeir hefði verið bara svona þetta er Bond, hann verður að sofa henni. Nákvæmlega. En það meikar ekki sens með við hver hún er og sagan. Þau hefði aldrei átt að sofa okkar saman. Það er líka bara mega sens að það enda hann á ströndinni, skilju. Ég meina Brosnan, ef hann hefði verið í No Time to Die, hann hefði sofið hjá hinum 007. Þetta er líka bara svo út af því að hún er svo sterk á því og hún er bara ekki, nei, þú ert eitthvað skrítin og ég vil ekki þetta og kaldur eitthvað bla bla. Síðan fer hún og síðan er hann bara, en samt. Come on, og hún er bara ok. Og þarna finnur þú fyrir því, þetta er ekki karakterin að tala. Já. Þetta er ekki karakterin að taka ákvörðun. Þetta er að fylla kvótana, hann er eitthvað. Þetta er handisöndurinn bara eitthvað, já, þeir verða svo saman. Nei, þeir fucking verða ekki að gera það meikar ekki sens. Ég er næstur hérna. En það var sérst umræð að láta Natalíu vera svo reoccurring karakter í næstu brosna myndir. Svo ég get lofnum gluggan, halda hún að tala. Já, hún átti að vera svona karakter sem fær vinna í MI6 og væri svona 12 séni að vinna þar. Það var svona pæling. Átti hún að bara vera í eyrun á honum eða átti hún líka að koma með aftur? Nei, ég verður ekki bara að vinna svona behind the scenes. Guy in the chair. Guy in the chair, já, nokkulega. Já, ég hefði samt... You sit on it, but you can't take it with you. Já, sorry. Ég var að gleyma þetta eitthvað, boobs, eitthvað, þóttu svo hann var með, shit, það skriði maður. Og tók hann sekundu að fatta það. Já, þetta var líka ekki erfið gáta. Nei. Það heit vírus, Spike, Spike them. En rúsneski hreimurinn sem tala um hann, shit, það buggaði maður maður. Það voru öll með sinn sikkot rúsneska hreim og Alan Cumming bara og það ég held þessu skoskur sem lengur Better luck next time, slugheads. En svo er líka að finna með þarna I am invincible og þegar hann frýs þegar hann líður á myndina og myndina bara klárast. Ég fór alltaf að hugsa, er með að misminna? Frýs hann ekki í myndinni? Mér finnst það að koma að setna þeim, þannig að það kemur síðan í hérna alveg í lokin. Mér finnst þannig að hún ekki búin minnast á hann að Robbie Coltrane. Já, maður. Hann er svo gæður. Það er uppáhaldsatriði í myndinni. Ég veit að Tank Chase er besta actionatriði, en þetta er rosað uppáhaldsatriði. Dialogin á milli þeir tvo er alveg búið 10. Minni Driver á bakvið að syngja Stand by your man. Ógeðslega falskt og svo fyndi hvernig hittast, þú veist, James Bond, charming, sophisticated secret agent, shaken but not disturbed. Svo byrjar að tala og hann segir, I need you to do me a favor. Hann bara, byrjar bara að hlæja. He wants me to do him a favor. My knees ache every single day, twice as much when it's cold. You know how long the winter lasts in this country? Silent, Dimitri! Well, little brother, silence! Þetta er klikkað. Þetta er svo vel leikið, sko. Þetta er gæðveitt. Mér finnst eitthvað cool, svona rétt án við fáum að sjá hann, Robert Coltrane. Þá segir Bond, það er hann sem gerði hann haltan. Já. En finnst það cool, svona kartumóment. Hann er geggjaði leikarinn maður. Sakna hans mikið, Robert Coltrane. Já.
hann var geðveikur hann var svo flottur hann sko. Ég var ánægður að hann kom svo aftur. Já. Já, ég er Ég saman vilja á. sjá meira. Hann hefði getið verið bara í öllum. Það er svona. Nefnir alltaf, ég veit að hann deyra út í 300. Eigum við að halda áfram, er þið með eitthvað svona lokaord með GoldenEye? Það eru skriðdregatið. Það er ekki nósa, við erum ekki að tala um skriðdregatið nósa. En endirinn? Stittan ofan á. Já. Það er svo mikið svona cherry on top, geðveikt. like a beautiful. Það er líka með, það er svo mikið functional action, það er svo mikið punktur með því, sko. Já, Það er þú svo heldur að það verði bara cool og Já. síðan bara notar það. Já, það er svo, og lagið. Já. The song. Þetta er, Lokaðrið, förum aðeins við það. Gott. Já. Með diskinn. Með og- diskin, já, alveg mest að gegja. Þetta er náttúrulega störlað þegar hann sleppar hann manna niður, sko. Það er svo fucking töff, En maður. núna er ég svo leiður af því nú ég var að hlusta ykkur tvo þegar Egil var að tala um þegar hann segir sér no, for me Já. það verður svo miklu flottara Ég veit. að þetta er cool lína það getur ennþá Já, svo og hún er alveg með smá gravitas þó svo að hitt hefði verið alveg, þú veist, Já, já, verið meira, já. því þeir segja náttúrulega í byrjun þarna, for England, James Já. for England, eitthvað þetta dæmi skilur tengja það svo vel saman, sko. Það er líka verið miklu meira hann á svona mokkan fyrir hvað hann er bara ferkantaður fyrir þau. Já, Já. Bara, nei, þetta er fyrir mig. en mér finnst það líka geðið það, bara þegar þeir eru að slást þarna inn í herbyggjunum. Það er gott atriði. Það er mjög Geðveikt, flott. sko. Já, það er gott aðrið Já, mjög það er betur en við myndum mér þess Já. Ég hugsa líka einu ástæðum fyrir að lokaðatrið virkar hún vel er að þú veist, við horfum á Die Another Day, ok, heilum við var reyndar að bráðuna að horfa á það mynd, en þú veist, það er samt svo mikið stakes ennþá í GoldenEye og ég finn alltaf fyrir því Já. stakes í lokaðatriðinu, ég miss aldrei þráðin, Nei. það er svona það sem aðskilur kannski lokaðatrið GoldenEye frá hinn. Best að horfa á góða mynd Já, í rauninni. En hvernig finnst ykkur alveg endrið þegar þau eru búin að bjarga öllu og lenda á grasinu og svo bara út af þögn Happy þau byrja að ending. kela og svo kemur allt í hennu Wade á svæðinu og hann er Wade, what are you doing here? I told you I'd be here. Yo, Marines. Svo kom allt í hennu Ég gaf Marines það. upp í jörðinni. Ég gaf það. Svo kom allt í hennu bara 3 þyrlur. Maður byrja, var ekki þögn fyrir svona 5 sekúndir síðan? Hvað kom allt í 3 þær voru í stealth Já. Og mode það er silent mode. Það var bara silent í hljóðvinnslinni, sko. en já, það bökkaði mig með þetta ástasamband endar þetta ekki að þau kissast og eitthvað Já, nei, hann tekur hann upp og byrjar að labba með henni í burt I'm og... not going on a helicopter with you. Já, nokkuð henni meaningful car. Þau voru með eitthvað bandur og eitthvað, það var alltaf. Jú, let's go. já, en gæti þetta ekki verið meira svona friendly bandir Jú, þú veist, það hefur alltaf læg mjög, þetta er platonic, sko. Ef Já. þetta hefði verið Daniel Craig mynd nr. 2, þá hefði M verið þarna. henni flói Hún út á engin eitthvað. Er þetta ekki að lögur klokka við? Jú, ok, ég er farinn. þegar ég klifti hann aldrei Craig þáttan okkar þá hlaði ég upp og það er að koma því hvað, þau eru ekki stöður í Rússlandi allt í hennu komin ok, höldum áfram strákar, förum í næstu mynd Egil, þú byrja núna Já, ég er bara heldur sáttum með þetta. Tomorrow sko. Never Dies 97, Já. 3 ára setna Mér hugsa þetta sem myndin sem fór mest upp í áliti hjá mér, sko. Mér finnst hún næst best. Mér fannst hún... og næst skemmtlust Já. Ok. Þú veist, ég ranka alltaf til skemmt. já, ok Mér finnst, út af mér man ekki sérstaklega vel eftir henni fyrir að krakki. GoldenEye var maður bara man óslega vel eftir líka með þess að Die Another Day. Þessi man ég ekki jafn vel eftir. Þannig var með enga væntingar þegar ég fór inn í hana. Og síðan var hún bara drullu solid. Mér finnst allt bara fínt. Og sum frábær hasaratri fannst mér. En mér finnst 2 mjög góð hasaratri. Og mér finnst hún bara... Sem eru, sem sagt, hann að stjórna bílnum. ekki Og aðna mótihjólatrið sem ég fannst actually bara eitt besta atrið á allir í franchisunum með honum, sko. Það var alveg, ég man ekki eftir þessu atrið og ég var bara, wow, þetta er actually fucking impressive atrið. Og hún á það mér finnst ennþá vera einhver stíll í þessu, mér finnst það ennþá vera einhver bíómynd, hann þegar að vera að leika sem er skugga fyrst með vondakallinn og eitthvað, það er eitthvað flavor í þessu. Þetta er ekki ennþá orðið eitthvað bara rosa fjöldaframleitt og eitthvað. Þannig já, bara í stuttum máli allt í lagi, bara góður package, sko. ok, Ísrael, hvað er með eitthvað stuð? Já, mér finnst þessi mjög góð. Sko, það áður en ég horfði aftur allar brosna myndin, þá var þessi síst hjá mér. já, meira Hún var sérst fyrir neðandaginn. Það er ekki hægt. En svo þegar ég horfði aftur og svo var ég bara, nei, hún er betri dæna deg. Og já, mér finnst það mjög góð. Þetta er náttúrulega, ég man á þessu tíma, þessi mynd 97, og þetta með villin að það sé svona fjölmiðlað mógul, sko, maður var svona ekki alveg mikið að kaupa þá, en svona núna í dag maður bara, jú, þetta gæti alveg gest í dag, sko.
og mér finnst eiginlega bara þessi karakter Waylon, mér finnst þú geggjuð í svona mynd, mér finnst það frábært að þau voru að tíma upp saman í lokin og svona action-wise, já, ég sammála með þessi 2 action-atriði, klikkuð góð já, bara geggjuð mynd. Stutt frá mér finnst þetta leiðinlegasta brosnamyndin. Leiðinlegasta. Mér er alltaf þótt það. Og svo ég horfði það aftur núna, mér finnst þú bara boring. Já. Ég er ennþá að jafna með að horfa á daginn og þetta sko áður. Ég er bara Þú býður þess aldrei bætur. En ég ætla að útskýra eftir af hverju mér finnst hún skemmtilegri. Ekki betri, skemmtilegri. Af því það er alltaf bara absúrd bíómynd. Í Tomorrow Never Dies ég get ekki hennan media mogul sem Jonathan Pryce er að leika. Mér finnst þetta svo leiðinlegur vondikall. Mér finnst hann bara klassísku bóðbilan, sko. Já, ég þarf að endur horfa aftur á gamlu. Ég menn ef þær eru svona, þá veit ég hvað ég að segja. Hann kannsaði restina. Næstu þetta. Fannst þið Price ekki góður? Mér finnst það ekki skemmtlur. Vissur að Hopkins var ráðan í þetta, Anthony Hopkins. Ég hef verið til að sjá það. Mín tilfinning þegar ég horfði á þessa mynd, með leið pínu eins og það væri alveg mögulega alltaf í handrit. Hann er greinlega með fínan second unit director af því að action er alveg cool. En mér finnst bara svo, það fyrir nýja leikstjóra. Mér finnst hún rosalega flöt á köflum og rosalega óspennandi og ekkert svakalega, eins og ég segi, ekkert svakalega skemmtileg. Teitur? Ég fann að segja þetta svona rólega. Teitur? Já, þú ert ekki komið sem með neglur og síðar. Teitur? Með óskasættir. Hælar allt og svo bara eitthvað BAM! Sko, þetta er fyrsta myndi sem ég sé í bíó. Ok. Bondmyndi sem ég sé í bíó. Þannig að þessi er mjög hátt í mínu nostalgíu minni, sko. Já, fuck nostalgia. Komdu bara með það alvöru. Ég hef alltaf fílað þessa mynd, sko. Mér finnst hún alltaf drullu skemmtileg, sko. Bara, þú veist, ekkert fullkomin, ekki fyrir neitt, skilur, en mér finnst hún, við myndum sammála þér, mér finnst geðveik atriði henni, þú veist, mér finnst hún, og ég held að þú lýsir þessu langbæst hana, hún er bara ógeðslega solid, mér leiðist ekki, mér finnst media, mógulun og allt þetta, mér finnst það bara mjög skemmtilegt og öðruvís og mér finnst það, þú veist, vera eitthvað svona sem að make a sense gæti ennþá gest, skilur, þú veist, svo eftir þessa mynd fyrir þetta allt í eitthvað svona sem make a enga sense, skilur, þannig að, já, ég fíla hana í tætlu, sko. Hvað er aftur opnunatriði sem er? Það er bara hundleðilegt. Það er þegar á, hérna, Flugvöllur. með kjarnorkusprengjurnar. Það er geðveikt atriði. Hvað er það? Með þarna sem var já, það var bara of seint afturkalla. Já, það var alveg fínt. Það myndi mig svolítið á GoldenEye upp á sattir, þegar ég horfði Já, á það þessa er mjög mynd. líkt. Mér finnst það allt og líkt svona þetta locationi. Já, þegar myndi byrja, það er bara sett í vitlu svona diski, Já, eða bara eitthvað, Russia, bla bla Þetta er svo geðveikt, sko. Þetta er svo mikið af svona geðveikum línum hana. What the hell is he doing? His job! Kílugaur, filthy habit. Já. Þessi sígarettu hana. Já, ég fíla hana, sko. Ég segi ekkert meira núna, þá getur fyrir næstum. Mér finnst þetta bara svo mikið, það er ekki, hún er bara góð, hún er ekki frábær, hún er ekki léleg, hún er bara perfectly serviceable James Bond. Mér finnst það svo auðgleymanleg. Það er bara, 10 dagar síðan horfði hana eða eitthvað. Ég skil það ekki, vegna þess að þetta bíladriði og þetta mótorhjóladriði, þetta er bara, þetta eru geðveik atriði. Ég er sammála því. Ég fíla líka, það er eitt karakter í þessar mynd sem er mjög stutt, en mér fannst skemmtlur. Þetta er ekki Dr. Kaufman. Það var geðveikt. Mér fannst hann skemmtlur. Það var fokk, mér Ég sagði að hlæra mér. They want me to make you open the car. Fannst ykkur það leiðilegu karakter? Og hann var aðeins að komið, já, hann sagði 3-4, já. Ég hefði gaman á honum. Ok. I could shoot you from Stuttgart and still have the proper effect. I'm especially good with the celebrity overdose. Já. Ég ætla ekki að bakka með það. Mér fannst það skemmtlur. Já. Mér finnst það skemmtilegur, sko. Kannski líka því að mér finnst myndin sjálf vera svo rosalega líflaus einhvern veginn. Þannig að þegar kemur einhver karakter sem er, já, hann er yktur, ég er gaman að hann. Hann leikar rosa stutt í henni, er ekki bara eina atrið? Jú. Bara dreppin. Ég ætla að fara að segja eitthvað svakalega. Merkilegt, bíladrið er geðveikt. Mér finnst það mjög skemmtilegt. Mér finnst það skemmtilegt koncept að hann er í aftursætinu að stjórna bílum með einhverju símanu sínum með eitthvað. Var þetta spjaldtölva? Já, þetta var sími sem hann Mér finnst það cool. Eftirminnast þessar mynd ég hef alltaf tengt við svona byssu aðdáttinn, þarna fær hann nýja Walther. Það er í þessari mynd, sko. Mér finnst það pínu skrítið lína, hann segir eitthvað, oh, the new Walther, I've asked Q to get me one of these.
eins og hann get ekki auðvitað Já. eins og hann er ekki löngu búin að redda þig bara núna þú veist, hann er með einhverja sprengipenna og alls konar græðir, henni getur ekki að redda þetta skampis mér leiður á pínu svo hafa verið beðin hana bara, það er 6 mánuðir síðan báðum hana og já, ég tek hana bara héðan Q gæti ekki að redda með þessu en hann getur redda með bíl sem getur fucking orðið ósýnlur í næstu mynd já, þessi mynd Tomorrow Never Dies Átt að heita Tomorrow Never Lies, vissu það? Já. Nú bara typo. Nei, þú djóka. Svo las ég. Ég las það líka. Já, það kom typo og einhverju handriti og eitthvað, þeim fannst að geða þetta og... En Tomorrow Never Lies make meira sense. Það meira sense. Það make a sense. Tomorrow Never Dies. Já. Hvað fyrir það? Það er að blaðið hans Elliot Carver mun aldrei deyja. Já, þú meina það. Já, ykkur fannst, ok, förum aðeins í... Hvað hétt vondikallin? Carver. Þegar hann er eitthvað Mr. Hvað hétt hann að hensminna þess? Stamper. Mr. Stamper, make sure you use the right ammunition. Hann standandi. Hann eitthvað standandi framan eitthvað. En segir ekki eitthvað, I'm making tomorrow's new headline. Mér fannst skemmtilegt gimmick að hann var svona að skrifa fyrirsögnina fyrirfram. Þetta meika þess að hann var að reyna að bara vera eitthvað svona einræðis herra. Fake news. Þetta bara er að gegja þess. Meika það sens. Og mér fannst að geðu eitthvað að spila inn þegar hann fer á þarna opnunarkvöldið, þarna kynningunans og svona barinn í Þetta flott fætt. Já, hann veist að gegja og svo þú tekur hann rafmagnið af, skilur, það besta sem getur gæst fyrir einhvern sjómasmókul, skilur. Það veist að góði one-linerar, meira þeim en að we'll print anything these days. Ég er reyndast ekki hrifin af þessu Bond-lagi við Sheryl Crow. Nei, það er mjög forgettable. Hvað Bond-lag finnst ykkur best að brosna? Er það ekki GoldenEye? GoldenEye. Næst best Diana Day. Mér finnst það eldast svo illa. Ég hlusta á núna, ég bara, Die Another Day. Við þurfum allar að tala hérna saman. Róið Ísar Kást, já. Uppáhalds Brosnan lagið mitt er World is Not Enough. Nei. Mér finnst það bara algjörst garbage. Written by garbage, bókstaflega, sko. Ég bara, make a sense, sko. Make a sense, checks out. Die Another Day er solid lag. Die Another Day er sennilega vestarlag. Nei! Það er svo, ég man eftir að hafa fíla og ég hlusta á það núna áðan og það er gott stuff og ég fekk illt í eyrun sko. Það er á Spotify playlistanum mín. Það er svo overproduced og bara eitthvað ógeðslegt sko. Þetta er glatan. Það er ræðilegt. Hann er að trolla okkur. Nei. Ég djóka aldrei með svona hluti í þessu podcasti. Það af þessum 4 lögum, það er GoldenEye langbesta lagi. Svo er það Die Another Day. Mér finnst Die Another Day bara ekki vera neitt Bond-lag eitthvað. Nei. Það er snapp í því. Já, glatan. Sheryl Crow-lagið, ekkert spes. Garbage-lagið, ekkert spes. Ok, Die Another Day er næst mest memorable lagið. Já! Ég get sagt það, en það er sagt lélegt. Þetta er vont heila lím. Finnst þér, ok, ég ætla að spyrja þig og líka Ísrael, ég get ekki spurt Teita þess, en ég veit svari. Die Another Day, er það verra en ég er ekki spyrja Ekki verða það. Nei. Ég er að tala Jack White og Alicia Keys. Já, ég myndi Mér það. finnst Quantum of Solace lagið Die Another Day minnst það vest af öllum Bondlögum. Af öllum Bondlögum. Hvað heitir Quantum of Solace lagið? Ég man ekki, skiptir ekki máli. Ég veit Þetta er á Spotify playlistanum. Another Way to Die. Já, Another Way to Die. mér finnst það skárra. Því að bara productionið á Die Another Day fer bara inn í heilan á mér og bara fyrir að slíta saman. Mér finnst það bara vestarlag, mér finnst það bara vont lag. En ok, herru, ég verð að spyrja ykkur hennu. Hver haldið þið, og ég segi haldið þið, ég vitið ekki, hver haldið að hafa verið frægasti tónlistamæður, eða tónlistakona, eða hljómsveit, á sínu tíma, sem gerir Bondlag? Paul McCartney. Hvað árið það? 71. 73, já. Ok, þú varst ekki lengi að svara þessu. Nei, ég hugsaði það sama sko. Þeir eru bara nýbúnir að slúta Beatlunum og hann gefur út Wings og eru bara number 1 og svo bara Bondlag. Ok, það er Paul McCartney. James Bond, Bretland, Beatlanir. En það er svo fyndið að þessum í kreditlistanum í lokin þá kemur annar lag sem heitir Surrender og það er sem sagt Tomorrow Never Dies, Surrender. Það átti að vera
bondlagi í þessari mynd. Býttu að þetta er Sherlock Holmes líka? Nei, það er önnur sem syngur. Ég Ah. man ekki hvað syngur, en það var sett í kreditlistan í lokin, en sá sem gerir tónlistin í myndinni, ég man ekki hvort það var David Arnold. Þetta er fyrsta David Arnold myndin. Hann notaði þýmið úr því lagi í myndinni. Já, þetta var- Sherlock Holmes, það þetta- kemur ekkert fyrir í myndinni. Þetta var eitthvað þannig að hann vildi, var þetta ekki þannig að hann vildi eiga partíði að semja bondlagi til þess að geta notað það í skorið, Já, já. en þeir vildi ekki leifa það, þeir vildi bara fá þetta Sherlock Ég Holmes. vildi fá það, hann sagði, ok, þá ætlum ég bara að nota hitt. Já, þá samdi hann bara annarlega og notaði Já. úr því skilur. Núna get ég ekki hægt að hugsa, hún heiti Tomorrow Never Lies. Ég hugsa að vesturpartinu þess að myndi James Bond að tala dönsku í byrjuninni, sko. Já. Það var bara eitt ógeðslegt sem ég séð, sko. Út af því að Sean Connery, út af því að Rachel, fucking Pierce Brosnan er bara að slátra líka tungumálinu, sko. Já. Eins og sé ekki nógu slæmt nú þegar. Já. Þú veist. Ok, Hræðilegt. hvernig fannst ykkur Terry Hatcher? Hún var óstutt, sko. Hún var, Hún Er það sem sagt þessi Já. dama? Hún er svo Allt í lagi. gullfalleg þessi kona, hún hefði alveg mátt fá eitthvað meira vægi, skilur, hún er alltaf með svo ógeðslega hrikalega leiðinlega mikið Já. plott tilgang. Já. já, Þú veist, hún er svo mikið bara plottið, skilur, þegar meðan hún er, hennar Wei Lin er svo geðveikur. Mér finnst svo persóna, geðveikt skilurðu. að Michelle Yeoh er bara Bond-stelpa. Já. Geðveikt. Já. Bara við eigum það, út af fyrir okkur, sko. Trill, sko. Já, þú veist, hún 97. Já. Og mér Ég skil. finnst pínu líka þetta með þessa mynd eitthvað að hann tengist henni hana Terry Hatcher, sko. Það er alveg svona pínu. mér fannst það svolítið áhugavert. Já, þú veist, mér finnst það alveg áhugavert en það eru rosalega mikið svona heppilegt fyrir handriti. Já. reyndar. You just need to decide how much pumping is needed. Já, hún var sem sagt, Terry Hatcher, hún var ólétti og leki í þessari mynd Nú. Já. og Bað hún bara dreipið mig. já, og hún gerði þetta sko að því að eiginmaður hennar langaði svo að geta sagt sko, já, married to a Bond girl. En svo líka Terry Hatcher alltaf þessum tíma, Eymar rétt, hún alltaf rosa mikið sjónvastáttaleikuna. Já, Hún leikur í Lois and Clark. já, var í þeim þáttum. Mér minn alltaf þykja mjög vænt þessu leikuna út af þeim þáttum, þar sem hún leikur Lois Lane. Það var eitt þáttur, eitt atri í þeim þætti að sem hún hefur draum, það sem hún dreymir, hún er í Bondmynd og hún er að leika Miss Goodbottom. Hættu. Nei. Og kemur bara svona mínúti atri, svona dream sequence og það heit eitthvað The Spy Who Left Me og hún leikur Miss Goodbottom. Hver var það hún sem að tók þessu hlutverki fyrir eiginmann sinn? Var Nei, það hann var Já, að segja, ég var að segja. því sem hann var að segja. Það var hún. að því að hún er langað að vera að gifta Bondgirl? Bond. Já, þú varst að segja. Já, Þetta er bara alveg út. Já. Teitur Það er hlustaði bara Já, ekki. hann vita það, hann Ég var hlusta. að horfa hérna á þetta gullfallega fólk að sjá mig. En ég sá aldrei þess að Lewis og Clark, ég tengi hann alltaf við Tango and Cash. Já. Já, Nú er ég hún bara er completely hvað, out of my element, sko. svo- Ég veit ekki hvað þetta er. Ég myndi bara þegar ég sá þess mynd, bara, hey, Tango and Cash. En sást ekki Desperate Housewives? Ég tengi alltaf það, en Ó, ég, er þetta Já, hún? neina þeim. ég sá aldrei Desperate Housewives, en ég man alltaf eftir núr auðlýsingunum á stöðu 2, eða hvað sem þetta var sínt. Ég hef aldrei verið jafn out of my element með leikara, sko. Ég var alveg mjög glöggur á þetta, bara hver Þú var líka bara, er það þessi? Michelle Yeoh, góð. Já. Já, Alveg frábær. Hún var Hún er alltaf cool. mjög skemmtilega. Hún er alltaf cool. Ég Það bara, er líka bara svo stúpid þegar koma þar sem hún er til búsetu eitthvað Já. og það er bara eitthvað viðar kofi líka við og sem bara eitthvað takki og bara allt eitthvað Q-shoppa á sæðinu. Bond myndmaður. og þetta er hún með svona eitthvað asísk theme botn og eitthvað Hún fær líka svo flott fight sín í myndin. Já, Hún geðveikt. tekur þessa 5-6 gauðra í tæll. Ég elska hvernig hún sparkar. Já, Hún líka kannir. Kann það er málið, Ég elska nefnilega þessa Jackie Chan myndir, sko. Ég man svo vel eftir hennu Police Story 3, sko. Þannig, og ég man svo gaman þegar ég sá hún var í myndin. Ég vona hún komið eitthvað svona kung fu í þessari mynd maður. Hvenar er hún? Police Story 3? 3, hún er 92. Já, það er 90s mynd. Já, hún er svo góð maður. Fokkin. Ég elska Police Jackie, ég er algjör sökka fyrir Jackie Mér Chan. finnst líka bara svo geggjað að þau tvö einhvern veginn, mér finnst þau bara virka svo skemmtilega saman og, Já, ég sá. og hérna, eins og með móturhjóla síkvensið, þú veist að leikstjórun hafi látið þau hérna tekið bæði til hliðar og sagt að rífast sem sagt, að þú átt að vera fyrir framann Já. og þetta, og finnst það geðu og það skýsir bara, nei, ég bara ekki og hann mér er finnst svo ekki eða, sko. pirraður, sko, finnst það geðveikt, sko. Hver haldið þið af öllum, ég held ég ekki spurt hvað þessi síðast, hver haldið af öllum sem leikar svo leiki Bond? Hver haldið þessi, ekki alltaf besti Bondin, hver haldið þessi besti leikari? Overall besti leikari? Ekki Sean Pierce Connery. Brosnan. Nei, ekki Sean Connery. Ekki Pierce Brosnan.
Nei, jó, kannski ætla að sé ekki Daniel Craig eða? Þú ert að tala Bond leikarana bara bara sem leikari sem overall. leikari, já. Overall leikari, ætla hann sé fjölhafasti. Hvað hefur Craig verið í sem bara Fucking mindblown? Road to Perdition Perdition. Já, ekki sé hana. og svo náttúrulega tók hann líka hann Knives geggjaður í Out Knives og- Out Já, já. Munich. Það er hann samt svo mikið, Munich. það er hann svo ekstra. Já, það Já, er geggjaður. Hann er svona æðislegur í þeim. Já, Mjög þetta er bara annarkvort Dragon Connery eða Craig, sko. Tattoo, Já. Ég hlusta þetta, Girl of the Dragon Tattoo, við erum að þylja fullt af myndum Tin Cowboys and Taktu nú Aliens. eftir! Cowboys. Ég hef séð hana, sko, fyrir. Já, Sean Connery líka, en Sean Connery er kannski, hann er svolítið held ég- af þessum gamla skóla, sko, þannig að það er ekkert eitthvað, en hann er náttúrulega Hann er Ég ætla að segja Connery. æðislegur. Já. hann er með svo mikið sjarma, sko, þú veist, það er, Já, of mikinn sjálf. Gæi bara getur allt í mínum bókum. Líka leika Spánverja hann í... Hann var ekki Highlander. Nei, hann var egypskur. Vá. Óli Bjarki leiðir eftir mig. Hann er egypskur í Highlander. Kom það ekki fram í mynd nummer 2 eða eitthvað leis? Nei, Óli tók góða Sean Connery eftir já, hann. já. Ég ætla Hann ekki líka að bara leika. hoppar inn í Indiana Jones og gerir það svo skemmtilegt Já. og bara... Ó, hann er æðislu. Hann getur eins og í þeirri mynd. Sorry, bara stuttið það með Connery. Ég elska Connery. Elskum við ekki allir Connery? Jú, jú. Eins og í þeirri mynd. Hann leikur alltaf svona kjána. Já. En Og svo þetta er gæði sem hefur leikið Bond en hann gera alveg vel. Já. Það er klikkað, sko. þetta er síðasti Teitur, Connery. bondin og fyrsti bondin, þeir eru bestir. Já. Já, svona sem leikarar. En ástæðin var hugstað því að mér finnst Brosnan, ég er ekki sem þessi besti leikarinn, Nei. en mér finnst hann, Endurtek, ógeðslega góður í öllum atriðum sem er ekki Hasselhaldri. Mhm. Mér finnst hann bara mjög góður. Mér finnst, ég veit ekki hvort það sé líka bara þetta æskan mín að trubla með að því maður elst upp Hún er að tröfla. með, já, með hana. Mér finnst hann vera með svo mikið þetta svona Bond-lúk. Ég er sammála því Þú reyndar. veist, hann er svo Hárið mikið, og allt. allt Já, einhvern já. veginn lúkar einhvern veginn Sammála. mest eins og Bond. Það er út af því að Connery setti línunar, eða lagði línunar, hvernig hann á að líta út, skilur. Þannig að, En finnst þú skil segja þetta samt að því ég var að hugsa líka, ég var að hugsa bara útlitslega, já, hvernig lítur Bond út? Þá lítur hann svona út. já, einmitt. Það er rosalega fyndið. Þó að Connery sé uppáhaldum mitt, Já. þá svo útlitslega, það væri þá öruglega hann. Já. Bara eins og þegar hann lappar inn í herbyggið eitthvað, Já. með þetta hár, þetta andlit, bara eitthvað kjálki hennar, bara allt. Klæðir jakkaföt agalega vel. Ég meina, berum saman útlitslega, Brosnan og til dæmis Daniel Craig. Já. Það er náttúrulega allt vittlust, sko. Nei, líka bara því að Daniel Craig lítur út bara næstu svo boksari. Já. Já. En mér finnst það mjög spennandi samt líka upp á framtíðina að gera að Daniel Craig hefur opnað þá hurð að hann þarf ekki Já, að líta svona sammála. út. Þetta er sem það er góður, Sammála. þegar sem fólk talar um eins og með Craig, skilur, hann er alltaf geggjaður og alltaf, en þetta er, þú veist, það gerir þetta svolítið erfiðar að kaupa þetta, ég veit að James Bond, skilur, alltaf lagi, en þú veist, ef hann er svona hel fokkin massaður og köttaður á þessu mataræði og þessu ruggli sem hann er alltaf á, þá meikar það ekki alveg sens að hann sé í þessu rugglaða formi sem hann er í, skilur. Mér finnst svo Já, já. fyndis í þessu myndum sérstaklega, ég veit Já. ekki, ég hef aftur að reyfja upp það hinnar, en alltaf þegar hann hittir M, hann bara, drikk? Já. Það er alltaf bara bullandi alkoholist. Já. Já, alveg með gleymi líka, í daginn að deg, eitt sem ég fór pínu að hlæja, var annar þegar það er að fara yfir eitthvað hvernig, já, skýtið eitthvað, hefur að gefa honum eitthvað sportdrykka í rosa mótefni, já, það er ekki lagi með nýrun á honum, þannig að þetta er, Já, Með lifrin. það er lifrin á honum, þannig must be him then. þetta er hann. Það er gott. En ég saknaði líka, því að hann er náttúrulega með Brosnan, ég saknaði þetta í Craig-myndunum. Bringuhorinn maður. Þú fýla það? Yeah! Aktivlí saknaði þeirra. Ég saknaði Bringuhorna. James Bond á að vera með Bringuhor. Svona eins og Austin Powers. Nei, ekki gerfi Bringuhor. Já, ég saknaði það, ég glemdi að nefndi í Daniel Craig þettunum. Af því að Brosnan er nokkur stöðum að það bera ofan og það bara, já, þetta er Bond. En, ef þið myndi setja alla Bondarana inn í herbyggi, ég var að ræða við Óla daginn sem Batman. Af því að Ben Affleck Batman myndi buffa alla hina Batmanana. Já. Hands down. Hann geta ekki hlupið frá þeim, hann reykir mikið. Hvaða Bond myndi vinna hina Bondarana í slagsmálum? Daniel Craig. Já. Hann er með Ég er bara að spyrja. hann er með meira, já, Dalton kemur close, en hann er með þetta killer instinct, það er svona bara ekki fokki sem gæja. Ég held líka, sorry, ég veit þetta er Pierce Brosnan þáttur, en ég var að koma inn á eitt. Ég held ekki að Daniel Craig sé eini gæinn sem er komið svona langt með Bautista í Spectre. Ég hef líka aldrei pælt í Bautista-kartin hefði stúta öllum hinnum Bondunum. ég hef ekki pælt í hinga til, en ég held að þú veist, Daniel Craig líka bara hvernig þetta tengist náttúrulega bara, þú veist, listarni, stjórnun og öllu því, hann er svona
þegar ég rifja upp einu bondin sem hefur virkilega verið fucked up, finnst mér. Þú veist bara, þá hann bara útataður í blóði og bara skít og öllu. Hann mestu svona, útataður mestu visceral grounded takeið. Já. Þá hann mest bara svona willing to fight dirty og hann að fara að komast út úr þessu herbergi, sko. Já. Ég held það líka. Já, frábær mynd maður. Já. Þú bara að draga niður stemminguna. Ég finnum ekki með er það, ekki sko. meira að segja með þessa mynd. Já, mér er mjög flott atrið þegar þið flýja frá Stamper og hoppa niður bygginguna og Já. borðan. Þeir eru svona handjátnuð saman, bara síga niður bygginguna. Hugurinn minn reikaði í hana nýju Mission Impossible myndina því ég sá hana mótihjólið. Þeir eru búin að tekið nóts með bílinn, gula litla. Já. Já, finnst það geðið þetta. BMW mótorhjól. Hann líka, ég var svo samt, ég held að hann segir eitthvað, nei, tökum hjólið, það snöggra. Já. Og maður bara, með þú James Bond og það var bíl. Ok, hvað varst það bara skemmtileg saga á? Já. Bara fín, sko. Solid, hann orðaði þetta svo vel í upphæð. Það er bara þetta svo solid Hún lagði alltaf á sig að fá, 100 ár exclusive broadcasting rights in China. Hann lagði allt þetta á sig fyrir það, sko. Það var bara þriðjuverka maður til þess að fá fréttir, sko. Fannst ykkur Jonathan Pryce góður? Mér finnst það ekkert Ég lélegur. var ekki púlda nógu vel. Fannst ykkur skemmtileg? Ég hefði viljað sjá Hopkins. Ég hefði viljað hann Auðvitað labba hefði í maður Þegar viljað nefndi sjá það, ég meina- Hopkins. og það er alveg það sem ég skil ekki alveg vegna þess að, þú veist, ég ætla ekki að segja þetta er ekki eitthvað best skrifaða verk í kveikmyndarsögunni, skilurðu, en apparently droppaði hann út bara út af þetta var bara einhverju rugli Handrit var bara hann var alltaf á nýtt handrit á hverjum degi og ég get ekki alveg sé það að myndin sé, já Hann var í Mission Impossible 2, sko. einmitt, Það má ekki já. bókin gleymast. Og ég er ekki að segja að þetta sé eitthvað fullkomið handrit og eitthvað þannig, en ég get ekki sé að þetta sé bara eitthvað alveg, þú veist, ég er bara alveg út af kúl, ég skilurðu. tek undir það. Þannig að, og það er, þú veist, ég er búin að horfa á deleted scenes úr þessari myndu og eitthvað, þú veist, og það er ekkert eitthvað mikið sem er eitthvað afvega að leiða söguna þar, skilur. Þannig að ég einhvern veginn, En hvað er þetta með það eins og Quantum of Solace? Það var líka bara kjafta í gangi, ég veit á verkfall, en ég meina, hvað er í gangi með þessar bondmyndur með 2? já, En verður það ekki bara þessi að er gera... nú aðeins betri en... Já, ég er sammála því, ég er alveg sammála því og mér finnst hún mér finnst hún skemmtilega Quantum of Solace. Já. En þú veist, hvað er málið eins og hún kemur, Tomorrow Never Dies kemur 2 ára eftir GoldenEye, Quantum of Solace kemur 2 ára eftir Casino Royale. Hey guys, takk 1 ára viðbót. Já. Eitt af þess að hægri höndin er ekki jafngóð í þessari mynd og On a Top, sko. Stamper. Það er bara eitthvað gæi. Eitthvað Og gæi hann á með topp bleached var hár. miklu betri, sko. Hann er alltaf bara eitthvað að horfa á eitthvað fólk, deadpan og skýtu það. Það er eins og hann gerir. Hann basically bara eins og myndi sjálf, þetta er bara svona boring. Já, Ég er líka bara búin að, ég er að horfa á pósterinn og ég bara, hvað er þessi fucking bíll að gera? Með þess að wallpaperi sem ég fann er ljótt. Þetta er geðvitt. Þetta er geðvitt. Ég hef ekkert meira um þessum mynd að segja. Svo skuttar hann bílnum beint niður í afis, maður. Það var Eitt gott. sem ég tók eftir þessar fyrstu 2 brosnamyndir sem ég fór að hugsa, það var ekkert svo mikið í hinum 16 bondmyndum undan. Hann er miklu meira að skjóta fólk í þessum myndum. Já. Eins og Golden og bara byssu, var hann bara drítandi alla. Í þessar mynd var hann og Waylon með byssu í sikkvara hendi, sko. Tók ekki eftir því bara. Þeir bara, Já. þú veist, ég aldrei sé Bond gera það áður, sko. Bara Nei, það er þetta taka góð. svolítið svona 90s á þetta bara. Honum finnst hann bara ekki mega sensar. Ég var samt búin að segja það, mér veist action er ekki, það var ekki gallin í þessari mynd. Nei. Mér fannst endurinn ég hló svolítið að endurinn loka atrið, þar sem þau liggja og skipsflaki skíðköldum sjó skip að leita Það var svo hallarslegt. Hey Bond, Oh my Waylon, God. where are you? Og svo bara, hey, they're looking for us, let's stay on the cover. Er þeim ekki drullu kalt? Ég var að hugsa líka bara- Make out í skýta kulda. Voru þau með eitthvað communication til þeirra eða? Gáttu þau verið bara, hey, komið aftur! Það er bara, Come back in an þau voru hour. aldrei fundin. Við ætlum að njóta þess að vera á þessum fleka En þau kela, það ekki? Jú. Já, en svo finnst við það líka annað. Akkur voru þau að kela? Já, Nákvæmlega. akkur tóku þeir ekki hérna, það var perfekt tækifæri að þetta var cheesy að taka hérna endurinn á var ekki Spy Who Loved Me þegar hann hérna endar aftan í skipinu Já, og þeir henda bandi til hans og hann er á okkur svona uppblásnum bát það er ekki Spy Who Loved Me. Það er... Jó, er það ekki Spy Who Loved Me það sem að underground layerið er hérna Jú, þetta er Spy Who Loved Me Svo endar hann með henni í einhverjum svona björgunabát og er eitthvað í sleikuð hana og svo kemur band og þeir eru svona eftir skipi, skilur Ég man. og svo sleppur að skipinu Þetta er, ég held að þetta sé Ísrael? From Russia With Love. Nei, ég held að sé Spy Who Loved Me
frá Russell Nei, það var frá. og líka held ég í Only Live Twice allan frá Russell Love Já, það getur verið. Brosnan, já. að því Þetta er samt Roger Moore, sko. Spy Who Loved Me þá voru í svona pod Já, svona björgunar pod já, það var þannig. svo kemur hann eitthvað 007, Triple X, what are you doing? Alveg rétt, það er rétt. Ég er að blanda saman. Keeping the British End Up svo kemur ítan að taka og kemur svona gardinu Alveg rétt, já. Var það Spy Who Loved Me? Það er Spy Who Veitu, Loved Me. hvað, er þetta þá rétt? Voru það að tala Ég er að blanda saman, þetta er rétt. Hún endar, það er rétt. Þetta er örugglega From Russia with Love. Það er Já, örugglega þetta er rétt. örugglega það. Þá er hann á svona gummibát, svona uppblásnum, svona björgunarbát og það er hent bandið til þeirra og þau eru svona eftir og svo sleppir hann bandinu, skilur. En byrju, hvernig tengst Tomorrow Ég er að segja að þetta er Tomorrow perfekt Never tækifæri Dies? til að vera með svona callback í það. Já, callback í það. Já. Og svona draga á flekanum. Já, það er í henni, ég man það það, er í já. nokkru mynd, ég held að það er Dr. No líka og eitthvað fleiri svona sem sleppa bandi í mann eftir og Já, eitthvað 3 já. myndum held ég sko. Í Dr. No er það á bátnum, það er rétt, já. Já, hvað gerðu það ekki? Já, okkur. Ég veit ekki, hvað gerði ekki skemmtilega mynd? Herri, já, Þetta eigum við var að halda- frábær mynd. eigum við að halda áfram. Já, Er þið með eitthvað meira? Eitthvað lokaður með bara Tomorrow Never Dies? solid mynd! Ok, byrju, sorry, þegar þú segir það, þú byrjar hérna Tomorrow Never Dies partin og byrjar að segja þetta. Já. Þú veist, ég er að hugsa bara eitthvað, þú veist, það er að reyta þessa mynd. Já. Þú veist, 0-10 eða eitthvað. Ertu að tala um 5, 6? Þú veist ekki að tala um mikið herra eða eitthvað. Ég á ströggla á milli 6 og 7, sko. Já, ok. Ég fyrir ekki það alveg. Teiturlega gerur henni 8,5 að því hún bara þegar hann var lítill og hann sá hann. Já, ég myndi segja, þetta er svona, fyrir mér er þetta svona 7. Þetta er 7. Já, þetta er svona Já. solid 7. Og GoldenEye er? Hún er svona 8, 5, 9. Já. Já. Ísrael. Þessi er svona 7, 8 hjá mér. Þessi er svona... Ekki segja, Nei, við vitum þetta er undir 5. Ok, höldum á. Skemmtanagildi, Hjarki. Ok, höldum áfram, förum í The World is Not Enough. Og það er Ísrael sem byrjar núna. Ég fæ að byrja á daginn á þetta. Yes! Já. Þetta var ekki planað. Lucky you sko. World is Not Enough, kottum með eitthvað stutt. Svo Já, köfum við aðeins í eins þetta. og ég sagði upp að þessi var í rosa miklu uppáhaldi hjá mér á brostmavindunum en eftir þetta áhor þá svona datt hún aðeins niður. Mér finnst brostnan líta best út í þessari mynd. Það er eitthvað svona við fari, klæðabör, líka við hárið hans, það er allt eitthvað svo perfekt. Mér finnst svona alveg peak Bond hana sko, finnst mér. Mér finnst kontrastið á milli Christmas Jones og Elektra svolítið flott. Mér finnst Ég var ekki að leiða þér. mér finnst Sorry, ég þurfti aðeins að kíkja. Misti ég eitthvað í djóki? Ég hlæja þessu þér í klipp. mér finnst gaman þetta plott að fá M svolítið meira inn í myndina að henni sé rænt og slags góð action-atriði í þessu mynd og náttúrulega frábært reveal að hún Elektra sé svo the main villain. Ég finnst það svolítið gott að því í öllum Bondmyndum har aldrei verið konan sem main villain, við höfum séð henchmen svona þessi villain eins og frá Russell Love, On Her Majesty's Secret Service, GoldenEye en þarna var hún bara the main villain sko, mér finnst það flott og mér finnst Renard, góðu karakter skemmtilegt svona einkenni, villain einkenni, hann er með kúlu í hausnum og hann er að deyja sko, hann finnur ekki sársauka þannig að það er svona margt í þessum mynd sem ég fíla og náttúrulega Robbie Coltrane kom aftur. Stutt frá mér. Hvað? Mér finnst þetta líklegast næst besta brostnamyndin. Það er bara 4. Já, ég veit það. Og þú veist, þegar ég segja næst besta, mér finnst það ekki svakalega góð mynd. Mér finnst hann hafa gert eina mjög góða og ein sem er alveg svona, mér finnst það fín afþreng, mér finnst hún ekkit sérstök. Ísrael, þú veist að tala um að hann líti svo eitthvað flott út eitthvað. Mér fannst það bara hann gamalt kallana. Þó þessi bara 4 árum eftir GoldenEye, mér finnst það bara hann gamall. Mér þá er hann, 46 ára. 46 ára þennan. 46, já. Já. Mér finnst það bara gamalt. Þú ert bara, hvað er langt í það? Ég er að detti það, bara bráðum. Þetta er bara Friends of Fire, sko. Ég veit ekki, það er eitthvað við hann. Hann er kallalegur. Mér finnst það líta svo vel út í þessum mynd. Mér finnst það ekki líta ill út. Ég er nefnilega spenntur, ef þetta verður Aaron Taylor Johnson.
Ég er spenntur fyrir ungan Bond. Ekki 22 ára, ég vil ungan Bond. Ég er spenntur fyrir því. Já, pæli Bond hlaupandum á mínum aldrei, oi bara það væri hræðilegt. Fín, já, bara svona fín, ágætis aðfæring, ekkert sérstök, samt segið þessi næst besta myndin. Það sem ég vil segja eftir, það er bara koma því bara eftir, koma þessi í sögurþráðan og svona. Teitur? Já, aftur, nostalgían maður. Það er tölvuleikur að kekkja. Hann bara, ég elska Denise Richards. Tölvuleikur var ekki eins gekkja á GoldenEye, nei. En hún var alveg, elskaði hann þegar ég var barn, sko. En hún eldist ekki vel. Nei, hún er að gefa ekki. Þetta er fyrir utan kannski daginn og degi, en þarna er alveg augljós fokkin breyting fyrir mér á milli mynda. Að mér finnst hún dvína rosalega, mér finnst það þinnast svakalega mikið. Er það handritið eða bara allt? Allt. Já. Ég get ekki neitað því. Þetta er bara þannig við komin í, þú veist, jú, einmitt þetta með kúlun í haustum og eitthvað, er alveg kúl og eitthvað, en þú veist, þegar maður horfir á þetta núna, það er svona, er það sant? Já, mér finnst það alltaf leið, mér finnst það bara ekki að gera mikið með það. Já, Það er málið, sko. ég var svona ekki alveg einhvern veginn, og þú veist, öll atriðin er einhvern veginn bara svona geðveikt einhvern veginn, svona random, þú veist, skíðaatrið, hann bara svona grípur eitthvað skíði, bara, já, þú veist, hvaða skíði voru þetta, og svo var hann, þú veist, svo var hann bara í einhverjum onesie galla, skiluru, en er samt einhvern veginn með úlpuna sem hann er sínt fyrir í myndinni, þú veist, það er svona allt svona sem einhvern veginn bara svona, já, og þetta er bara svona þunnt og, já, en, jú, skemmtilegu kontrast á milli þeirra, ég er ósammála því að þú veist að fólk eitthvað svona hatar hvernig hún er eitthvað, ég held að sé bara nákvæmlega það sem að leikstjórinn var going for, að fá bara eina píu og setja hana bara í eitthvað, þú veist, svona, Já, alveg pottið, sko. já, og ég, en Það er ekki rétt átt, og búa endilega. til kontrastinn við hana, skilur, ég held að það hafi verið nákvæmlega attitude hans, ég er ekki, þú veist, það er ekki besta bondgjalan. Nei, við höfum það að reyna, þú ert að tala um Denise Richards núna. Já, ég er að tala um kontrastin á milli þeirra. Á milli þessara tveggja, Já. kvenna í myndinni. Já, þú veist, búa til einhvern elegans og búa til einhverja svona píu. Og þú Já, veist, en, þú veist, come on, hafa hana kjarnorku. Já, það er ekki að segja. Mér finnst þess að það hafi bara verið eitthvað djók og ég er ekkert að segja það að það getur ekki að falleg kona getur ekki unnið hvað sem er. Nei. Eða lært hvað sem er. Ég er ekkert að segja það. Það er wardroberinn að stuðlast að þessu. Allt í kringum myndina er að ít undir þetta. Svona líka bara á þessum tíma, hún er alltaf svaka gæla á þessum tíma. Já, Og mér fannst það bara lykta af bara eitthvað svona, hver er heitasta gælan akkurat í dag? Þetta er bara svo að Megan Fox hefði verið í fucking Casino Royale. já, mitt. Nei, Quantum of Solace. Þessar ákvarðanatökur sem ég er að tala um, skilu, þetta er allt svo þungt, fattar þú? Já, þetta er orðið svo líka bara, já, eins og ég sagði, er þetta að reyna að fela þetta aðeins, eða það er þetta svona ógeðslega ábærandi og þurfti þá líka að kasta hana í þetta hlutverk. Sem er líka... Ég gat ekki keypt hana. Sem þessi karti, þegar hún fer úr gallanum, þau sjáum hana fyrst. Og ég sem gagginu kallmaður, mér finnst ekkert leiðilegt að horfa á hana, en ég er bara að rýna þessi myndina. Þá er þetta fáránlegt. Hún er bara einhverjum hlýraból sem nær hennar mitti, nei hennar ekki mitti, ekki einu sem þar, og svona einhverjum stuttbuxum hana, hlaupandi eitthvað Þetta er svo kjánar. Hún er klædd eins og Lara Croft, sko. Hún er Já, hún er mótið. Þetta er rosalega Americanized the movie, sko. Að fá svona fræga bandaríska leikon sem appeal aðeins meira til bandaríkjamarka og það var líka lasið að þegar traileri voru sýndar í bandaríkjón þá var hún miklu meira featureið þar, sko. Já, og reyna að ná okkur úlingstrákum inn á þessum mynd. Já, og það var líka það sem eins og sem ég er að tala með hennar kontrast, þú veist, var það ekki pointið hans þá mæntanlega að ná inn þeim markaði og svo fá okkur á svona evróska sem er bara eitthvað svona gravitas leikona á þessum tíma, skilur. Það enda er mununa. Já, er algjörlega. Þannig að, já, þetta átti að vera stutt en það var aðeins en við getum kafað dýpri í þessa mynd, hún er nú ekki svo djúp en alltaf Ok, Egill Mér finnst þessi mynd allt í lagi. Mér finnst hún ekki leiðileg, þetta endur deyta náttúrulega James Bond með alltaf svona hlutina. Er þetta Bondleg mynd? Já. Mér finnst eins og þú komst inn á áðan, eitt versta við þessa mynd hugsa ég er, þú veist,
mér finnst hann svo mikið wasted potential, þetta er svo gott Bond concept, þetta með að finna ekki fyrir sásöka og eitthvað, og ef ég fengi það í hendunar sem leikstjóri, þá myndi ég krifja, ok, hvernig getum við gert bara geðveika hasasinu út af því að þú getur bara gert út af að hann finnur ekki fyrir sásöka. Eina sem að gera í fokkin myndinni er steinn sem er heitur, taktu steinin. Það gera ekkert áhugavert við þetta. Og hann brýtur borðið hann. Já, vá, einmitt. Þetta er bara, þú veist, þetta er bara ekki neitt. Ég er sammála. Þannig að alveg geta ekki verið með þetta sásöka dót, það er ekki breytt neinu fyrir myndina. Nei, ekki skiptir máli. Mér finnst hún Sophie Marceau, hann er að benda hérna á Sophie Marceau. Já, mér finnst hann að lektra allt í lagi, mér finnst hreimurinn hennar galinn, en mér finnst mjög skemmtilegt að hlæða honum. Og já, hún er bara svona, á meðan Tomorrow Never Dies er solid, þessi mynd er allt í lagi. Og það er líka svolítið fyndið og segir akkurat, þú nefnir Tomorrow Never Dies, er að þú veist kontrastan á myndi Denise Richards og Pierce Brosnan, ekki kontrastan, chemistry hann, miða við í eins og á milli hans og Michelle Yeoh, skilur við. Þetta er bara svona, bara svart og hvítt, skilur við. Já, og þú sér það líka bara sem passa ekki saman. Já. Meina, hvað ætli hún sé gömul, Ísal, þú veist þetta örugglega, versus, það er örugglega 20 ára aldsmunur. Ég er ekki alveg klára, ég geti kannski ekki alveg svo mikið. Ég var með Brosnan-myndinar, sérstaklega þessa, var ég aktíflega að hugsa út í aldursmunum eftir að þú komst inn á með Eva Green og ég bara, hvað er þetta að tala um? Þið og þessi aldursmunur. Það er svo áhugavert þarna fannst mér það mjög áberandi, sko. Þið þetta að frík út með Aaron Taylor Johnson þá. Hún er að tala raunverulegu konar. Hann var bara í eldri konum í myndinu. Það væri reynd að koma. Hún er fætt 71. Hún er 99, hún er 28 ára. Þegar að myndin kemur út. Já, þegar myndin kemur út, ok, sem hún er 27 ára eða eitthvað. Mér myndin samt hún hefur verið yngri í myndinni. Þessi mynd er reyndar með líka rosalustu lokalínu, bara ever í James Bond, sko. Ég var bara, wow. Var það Christmas pun eitthvað? Já, I thought Christmas came once a year. Já, það voru að ljúga mér. Svo líka þetta er svo, mikið þessu er svo kjánalegt. Ég er mjög spenntur að fara í gömlu myndirnar, ennþá eldri myndir, en það er svo langt síðan ég sé þær. Hversu vel eldist þessi sería? Já, það er líka, þú veist, þegar þú er komin sko inn í 80s, þá er þetta orðið bara svona svolítið annar, það er allt öðruvís að tala um það sem eldist, og þetta er svo nýtt, skilur. En þetta er bara 25 ára. Já, ég veit það, en þetta er svona 90s, við erum að bera þetta saman við, skilur, Matrix, skilur. Þú veist, við erum á, þú veist, ég menn, hún kemur þessu út á ári. Ég er að segja það, þannig að þú veist, það er svo allt öðru sem við erum komin þessu lengra niður, þú veist, það hefur svo, maður fyrirgefur svo mikið þá, skilur. Já, þú veist að tala um það, já. En ég er spenntur með þér. Já, þessi saga. Hvaða saga? Nei, í þessari. Ég man samt ándurs ekki hver hún er. Er hann ekki að reyna að stela einhverju kjarnangudrasli? Jú. Hún er að reyna eignast olíuveldið hans pappa. Já. Ég var búin að gleyma því, svo fór ég hann dag. Ég man reyndar eftir hann þetta er eitt, ég man alveg semi-vel eftir þessari mynd frá barnesku. Ég man hann atrið inn í hann rörinu. Það var alveg brent í helan á mér, sko. Ég man mjög vel eftir því. Mér finnst alltaf læg, sko. Alltaf. Mér finnst það fínt. Svolítið mikið CG, en samt alveg cool concept. Alltaf. Já. Ég myndi bara það mest eftir Denise Richards. En það er ég fucking 16 ára þegar þessi mynd kemur út. Já. Ég myndi mest eftir aðeirinn þegar hann sprengir hann niður í kjarnarkvöldæminu þegar hann fer á keðjunum út, sko. Það var alltaf svona... Það var cool. Það var alltaf svona... Það var skemmtilegt. Ég sem bara var bara, fuck já, maður. En mér finnst hann coolast aðrið pre-credits þegar hann er á Thames áni á hraðbátnum og Já, það er cool. Cigar Gun. Og þegar hann fer á göturnar og bara beigir. Já, ég er gaman að Ég man atrið byrjar og svona, opnur atrið að fara að vera eitthvað slagt og eitthvað. Og síðan fer hann á ána og það var, nei, hvað, þetta er fínt. Þetta var alveg fínt atrið. Tekur eitthvað snúning og eitthvað, mér finnst það ekki það var svona eitt lengsta pre-credit scene áður en No Time to Die kom. Það var alveg 14 mínútur, sko. Þetta var lengst að það, ekki? Já, þegar öllu, semst að uppalega plani var náttúrulega að byrja hérna á Spáni og þegar hann er að tala við bankamannin, sko, og svo hoppar hann niður byggingunum hann á bandi, sko. Það átti að vera atriði. Og svo bara lagið. Svo átti lagið að koma, sko. Það er ekkit atriði. En það var gert testscreen og fólk var bara eitthvað, þetta er eitthvað svona anti-climatic, sko. Þannig að það ákveður að breyta, setja þetta báta að trinn, stýttum aðeins og þá kom bara 14 mína atriði, sko, áður en En þetta er svolítið svona skrítin byrjun, einmitt. Já, þetta er 2 atriði. Já, þetta er 2 atriði og hann er bara komið hann að peningan eitthvað og
svo springur það sem mér finnst það alveg cool, þú veist, hvernig hann kveikir á því eitthvað og mér finnst það alveg cool. Mér er svo dókslega að finna svona að hugsa þetta baka þegar ég horfa á þessa mynd sem krakki, ég hef ekkert skilið hvað er í gangi í þessari mynd, sko. Þetta er svo mikið pólitík með olíu og eitthvað og með hvernig það kviknaði peningunum, ég er bara En það var einn leikur í þessari mynd sem ég var búin að steinglema, ég myndi alveg eftir þeim öllum John Cleese. Ég var líka Ég var búin að steinglema Ég vissi ekki hver hann var náttúrulega þegar ég horfði á þetta fyrst og núna horfði ég á þetta, John Cleese, bara what? Það var skemmtilegt. Ég þekkt hann úr ekki Fawlty Towers, ég þekkt hann alveg úr Fish Called Wanda til dæmis og Fierce Creatures, hún gefur á undan. Ég þekkt hann alveg þaðan. En ég get svara, ef ég verið spurður í ykkur quizi, hvaða leikari lék í rauninni hans gaur, svona hans Q Hann á ekki róði í henn, sko. Nei, en ég bara segja, mér finnst þá bara að það er tekin úr hausnum. Ég þurfti að hugsa mjög mikið, þá getur ég muna eftir að John Cleese var í henni. Já. Mér fannst hann svo aðeins svo komídik í þessu hlutverki. Það var bara komídik. Hann var svona, veist, hann stendur upp, hann jakkin eitthvað fast við hurðin og hann eitthvað aðeins svo stúpid, sko. Mér finnst líka attitúta þess einhvern veginn svona, hei slaka á, þú varst að kynnast honum núna bara. Það stundum við svona, mér finnst hann talaði Bond eins og hinn Q, sem er kannski búin að þekkja Bond í mörg ár. Það var svona illa skrifaðu karakter. Já, svona, það var ekki alveg. Þetta var líka, þú veist, mér skildist að þetta væri hann Desmond, leikarinn sem var að biðja um þetta að fá eitthvað svona auka inn, sko. En var hann ekki líka bara mjög gaman? Hann var orðinn 85 ára gamall, hann Desmond. Í World is Not Enough? Hann var búin að leika í þetta hlutverk í 36 ár. Hann var too old for this shit. Deyr í bílslys? Hann deyr í bílslys bara nokkur vikum eftir frumsýningar. Nei! Og maður sér það svolítið í þessari mynd. Þetta var eiginlega fyrsta mynd sem ég tók eftir bara, vá, hvað hann er orðinn gaman. Já, hann er það gaman í þessari mynd. Þau væri ekki ennþá með hann á launaskrá. Já, hvað hann að gera hann? Og þess að fyndi, þetta er svona andstæðið þess að tölum við Craig-þættinum, Ben Whishaw. Já. Þú kaupir alveg bara svona, wow, hei, þetta er ungu gaur, hann er með puttan á púlsunum, í eitthvað svona tölvumálum og ég kaupi það að hann sé eitthvað svona 85 ára gammal kall. Hann er eftir þeim og hann veit ekki neitt, hann getur ekki sett tölvupost og hann er eitthvað svona aðal gaurinn að búa til eitthvað nýtt. Það hefði verið svo ógeðslega geðveisamt en að þau geta klára, tekið daginn á þetta líka, klára með Brosnan, sko. Það hefði verið svo töff, sko. Já. Það er leðilegt, sko. Þannig að þetta var flottur hann hjá hann, sko. En shit, ef hann hefði þá hefði verið sko 88 ára. 88 ára. Og hann sagði, hann kom nefnilega í mann þegar DFD kom út þessa mynd, af því þá var hann nýlátir, sko, þá setti ég svona klippu Desmond á DFD-safni, ég horfði á sínum tíma og þá var hann að tala sko, af því að For Your Eyes Only sem kom út 81 að frá því og til dagsins samkvæmt til lest, þá lékar eiginlega ekkert í neinum öðrum mynd en Bondmyndum. Liðið bara þessu. Hann liði bara á þessu. Hann sagði bara, veist, bara 2 ára fresti, bara hringt í mig og ég kem bara í viku jobb og bara inn á milli, hann bara eitthvað svona theater, eitthvað svona production eitthvað leið, sko. Nice. Hann var bara, þetta er bara best að gigga ever, sko, bara hringi í mig og koma og leika Q í eina viku hérna. Eisamt, ég þarf að fá kvarta smá. Kottum ég elska svoleiðis. Út af því, ég horfði á þessa myndi núna allar í DFD-safninu sem ég kom með í síðasta þætti. Já, út af því var ekki Blu-ray samt? Nei, það er DFD, sko. Yes, okay. Það er til Blu-ray, ég bara á það ekki, en ég ætla að kaupa með það. Og Amazon á náttúrulega þessa myndi núna og á streymisveitu, það er ekki inn á. Why the fuck? Það meikar ekki sens. Það voru inn á og síðan er þetta bara í einhverju rotation. Streaming bullshit. Ladies and gentlemen. Hann hefur rátt í DFD. Þetta eina randið? Ég held að eitthvað svaka. Það er svona klassíst þegar maður gerir svona Netflix, að sitja, þú veist, fyrstu 15 bóðmyndar. Já, eitthvað drast. Svona eins og þeirri, ég man ekki hvaða myndir það voru nú nefnilega, það var alltaf 2 og 3 eða eitthvað, en ekki 1. Já, Indiana Jones eða eitthvað. Það er óþolandi. Þeir geta líka stundum með serjur. Bara eitthvað Yellowstone að koma á Netflix. Það er konar 5 serjur, en þið fá 3. Mér finnir líka að þegar hann átti að vera að leika enna rússa, eitthvað, að fara inn í byrgið þar sem að sprengja var á eitthvað, Pierce Brosnan, þar sem hún vinnur, Anna Denise Richards, og hann er með eitthvað, þessi hreimur. Bara someone stop that man, hann er ekki rússneskur, sko. Þessi hreimur átti heim í Golden. Það var aldrei líka eitthvað, tegur líka eftir munin á þessu myndum og hinum 2
það er miklu meira svona skotbardar í þessi mynd. Mér Bond miklu minna skjótfólk, ég held að eina skotadri einmitt í þennan neðarjarðar þegar Renard að ná í kjarnangu, þennan Plutónu, sko. Það er svona eina svona major shootout sem Bond það er ekkert mikið annað í myndinu. Já, svo hérna hjá honum, Sokowski, í kaviarversmiðinni. En það finnst mér skemmtilegt, þegar komum sæja þarna. Ef við eftir að fara um það atrið, það er genuinely gott. Það er bara ekki slæmt atrið. Mér finnst það gott. Já, það er líka flott hana. Hitti Sokowski, can't you say hello like a normal person? Ég á bara svo erfið með þetta, að því að mér finnst Robbie Coltrane svo mikið betri í GoldenEye. Sammála. Mér finnst hann svo ógeðslega einhvern veginn að leika þennan karakter og það er það sem ég er að meina svo mikið með hvað það þinnist. Mér finnst hann vera svo mikið einhvern veginn að mokka þennan karakter í gegn einhvern veginn. Mér finnst hann bara ekki, það selur mér þetta ekki nærði eins mikið eins og í... Nei, ég er alveg sammála. Það var líka spurning, datt hann ekki bara inn í þetta vibe? Alveg pottitt. Af því að þú tækir Robbie Coltrane úr GoldenEye eins og hvernig hann leikar hann þar og setur hann í World Is Not Enough spurning var það skrítið þetta er svo þunn orðið sem ég hugsa mest um bara kjánalegt við stóðum svo mikið í þessari mynd kjánalegt var ekki læknin í þessari? Jú voru ekki að tala það? Jú Jú, það var þessari, læknirinn sem kemur inn, einhver svaka gælla og hann auðvitað eitthvað sefur í henni og maður er bara, Jesus hinga ekki lengra, sko. It seems you passed your doctor's exam you have exceptional stamina oh my Christ já, ég accept þetta er svo lélegt maður það sé líka svona, þetta er 99 mynd sko, hvernig tölvutæknir að koma fram það er svolítið flott atrið, það er svona hologram mynd á hann að Renard og hann stingur svona puttan inn og svo er Bond fyrir fram einhvern skjá og er svona íta á takkan og horfa á myndbunda Elektra sko hann var að sína sko nýju tæknina Þetta er líka ógeðslega lítið moment í myndinni að vera meira það en svo mikið pet peeve hjá mér þegar svona expo dump í handritum og bara karakter sem segja hvað ég myndi ekki segja þegar hann er eitthvað, þegar Elektra er revílt að vera vond og hann er eitthvað, já, Stockholm syndrome þegar að X gerist og bla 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 og maður er eitthvað, oh my god shit. Það er reyndar Eru ekki að treysta fólki fyrir því, eða? En það er líka alveg, ég tók eftir líka í GoldenEye, það er svona Það er alveg mikið aðeins, sko. Karakter að segja öðrum karakter og það segir vita. Og þessi mynd var ekki jafn skemmtileg, þannig fyrirgáð Nei, og svo er áhört líka, þegar maður hugsa um myndir sem eldast vel versus eldast illa. GoldenEye er aðeins eldri en þessi, ekkert mörgum árum, en minnst hún eldast tölvöld betur en það völdast náttúrulega. Allan daginn, sko. Þetta er bara, já, ég veit ekki hvað þessi leikstjóri er að spá, sko. Þetta er svo erfitt, sko. Ef ekki bara að halda áfram. En þessi titill á myndinu, World Is Not Enough, þetta er sérst úr hérna, From Her Majesty's Secret Service, þetta er eitthvað sem Ian Fleming skrifaði, Orbis Non-Sufficit, þetta er sérst family motto fyrir James Bond, fyrir hans ættatré. Alveg rétt, já. Já, var ekki upprunlega pælingin, hann átti að hafa með barn og eitthvað í þessari mynd. What? Ég held að, þú veist, eða orginal sagan snýrist það eitthvað, hann átti að, þú veist, að koma eitthvað pizza, hann átti að vera með eitthvað long lost baby eitthvað staðar, eitthvað, þú veist. Þekki það ekki. Anleika sem eftir að koma. Ég held það, sko. Þú fórst inn á það, kannski skemmtilegt að Judi Dench er meira í myndinni. Mér finnst það ekki skemmtilegt því hún fari ekki að fara neitt að gera. Nei, hún er bara læst í klefa og ég er bara, come on guys, sem er Judi fucking Dench. Man hefði getað sagt þetta áður en að Skyfall kom út samt. Þú veist, þá hefði maður kannski skilið, já, ok, hún fær meira að gera í þessari en í öllum öðrum skilju, en svo ekki þegar Skyfall er búin svona átt að gera það. En þú skrifa svo sterkt inn í GoldenEye, og svona, oh yes, hún fær að vera með. Í GoldenEye, meira í Skyfall? Nei, í GoldenEye, þegar hún kemur bara Misogynist Dinosaur, þetta litla sem hún fær, og síðan fær hún, yes, in the field, og hún er bara, eitthvað klefa, ná einn klukku. En er það ekki líka hún sem er með eitthvað svona reynun á klukkun og klúðra því? Maður bara, Já, ég líka, þú veist, það virkir eins og eitthvað svona... Það er svo mikið af vondum atriðum þannig, þegar hún er eitthvað að ná stólnum, svo dettur klukkan og ég eitthvað, þú ert með kúskaft, heldur hún náur ekki klukkun hún hætti bara, gafst upp, skilur. En þú veist, þetta er aftur, handriðsöfundan við puttan í þessu, ekki karakterinn, hún er aldrei... Segðu vel eftir, hvað er klukkan? Gjörðu svo vel, hér er svo vel. What's the time? It's time for you to die. Ég held að þessi mynd sé að fara niður í áldi hjá mér. Hún er alveg, hún er, já. Ísrael, þú sagði að það hefur verið... Ok, ég skal reyna að bjarga henni. Bjarga henni. Ok, mér finnst Sophie Marceau alveg geggjuð sem mynd. Mér finnst þú góð.
Ég er náttúrulega smitast kannski af því að ég elska Braveheart, sko, hún er náttúrulega frábær. Er það af því að það er Sammála. nip-slip þarna? Ég tók Er eftir því, nip-slip? ég las um það. Ég held að sé eina Bondmyndin þar sem að er Hvar? nip-slip. Þegar þau, Bond og hún, hann sefur hjá henni, munið þetta í. Ha, sefur hann hjá það? Já, þegar hún er að setja klaka eitthvað og öllina á hann og svo snýr hann við eitthvað, það er nip-slip. Ég hef ekki tekið því. Tjóðis perri, ég tók ekki eftir því. Þegar ég nota, hann finnur ekki fyrir neinu með klakan, sko. Ég er samt það er reyndar, nota benni, ég hef aldrei tekið eftir það, ég tók bara eftir því núna. Þannig að fyndið. Mér er svolítið flott svona þetta, veist, eins og þetta reveal, sko, hún sé the main villain, sko. Mér myndi alltaf þegar ég sá myndina fyrst, sko, hann hafði alltaf verið aðal villain, sko, svo þegar ég fór að horfa á þessar myndir aftur, já, betur, hún var að manipulata Renard og svo hún að reyna að manipulata Bond. Og veist, ég að reyna að rifja upp, hefur Bond fyrir utan on top, hefur hann drepið, þú veist, konur? Í Þú mynd. er slegin okkar. Já, hann er slegin okkur, ég myndi ekki eftir, mér fannst þetta atrið, þegar hún er með talstöð, hann er að segja, call him off, call Renard off, I won't ask again, mér finnst það ógeðslega flott atrið, og hún heldur, og hún getur manipulata hann, hún er búin að manipulata Renard, þetta sá, ég geti alveg með Bond, hann er svo mikið womanizer, hann var aldrei skjóta á konu, svo bara cold-blooded, pum, Það var cool. tekur hann át. Það er bara svo vond að því að það er ekki nóg djúft. Innistæðan fyrir því er svo lítil, en þú veist, ég skil koma með og ég er svo sammálaðir upp á þessu margir. Hefði ekki verið cool. Já, þú veist, þetta er, punkturinn er geðveikur, en ég er bara svona, það vantar bara þetta GoldenEye viktina einhvern veginn. Þú veist, skilur, það er svona, já. Og með Christmas Jones, ég er alveg sammálaðið, ég hefði viljað fá aðeins meiri backstory á henni, sko. Uppræðilega átti þessi karakter að vera French Polynesian frá eyjunu sem heitir Christmas Island, það kom nafni hennar, sko. Christmas Island er þekktur því að það voru að gera kjarnorku tilraunir á þessum eyju, back in the day. Það átti að vera hennar backstory, en þeir vildu bara, við erum að fá okkur fræga ameríska leikonu, sko, þannig að þeir náttúrulega breyti því, sko. Þannig að mér fannst svolítið vant, en ég hefði viljað fá meira backstory, eitthvað meira fyrir hann að gera. Mér langar bara svo að vita hvernig komst þetta allt í gegn með hennar karakter, svo ráðaði Denise Richards, svo er eitthvað búningahönnur og Richards fer í þennan búning, hún fer á set og það er kallað action, hún klæði þess að nú, svo hvernig komst þetta bara allt í gegn? Já, nákvæmlega. Að þið minnst þetta svo fáránlegt. Einhver slefandi framleiðandi bara, já. Svona. Þetta er bara eitthvað svo, þetta er svo kjánlegt, verðum að tala um ánum við förum í næstu, Robert Carlyle. Þetta er leikar sem ég fíla. Mér fannst sko við endurhorf. Má ég segja eitt? Já, ég er svo ennþá að hugsa. Segðu eitthvað. Ég hlusta, það var eitthvað að tala um þessa mynd, man ekki hvar ég heyrði það, en ég var alveg svona ógeðslega góða punktu með hans performance í þessari mynd, er að hann er eiginlega í annari mynd heldur en allir aðrir, performancelega séð. Já, það getur verið að það sé að tröfla mig. Já, hann er með, þú veist, hann er ógeðslega low-key einhvern veginn, hann er ekki á góðu topp einhvern veginn, og meðan öll myndin er það, og ég er ógeðslega sammálaði að það hefði verið geðveikt ef að myndin hefði farið á hans plan. Já. Þú veist. Já, góða punktur. Þá held ég að þessi, þú veist, þegar hann skýtur hana á eitthvað, þú veist, þá held ég að maður einhvern veginn ná þessari vikt sem að... Já, súmynd hefði virkað. Já. Og hann er náttúrulega, hann er störðlaður leikari, sko. Já, hann er geggjað leikari. Þannig að... Hann var nýbúin að gera eitthvað, Trainspotting og Full Monty. Full Monty, hann er ekki 97. Já. Það er ógust að fyndi það, Stutsin horfði aftur á hana. Skemmtileg mynd. Mjög góð. En bara, þú veist, ef við lítum á framistöðunars þar og karakter sem var leikuð þar versus karakternas í World is Not Enough. Þú veist, hann er flottur leikari. Svo leikar hann alltaf líka í Ravenous. Hann við sé hana. Mér langar að bera saman, sko, Full Monty. Mannættu mynd. Með Guy Pearce. Frá hvað ári? Hvað? 99. 98. Ég maður bara Veitu ekki eftir um mynd þetta? frá held í 2001 sem heitir The 51st Date. Með Samuel L. Jackson. Þessi hérna. Já. Nei, Við. Frá 99. má ég aldrei... Já, ég man þetta þessu hörstri, en ég hef ekki séð hana. Nei, það er langt síðan sá hana, en hann er mjög góð. Ég man alltaf þetta línu núna þessana mynd, 51st Date. Hvað? I was shot. Where? In the fucking ass! En já, það er alveg rétt, þú veist, eins og þú segir hérna með Full Monty og þú veist, Trainspotting, ég veit ekki hvernig hann er þessari, og síðan þessari, þetta eru þrýr, sko,
þú veist, performanceur út allt, sko, hann alveg geðvig. Þetta ógeðslega góð leikari, en ég hafði ekkert sérstaklega gaman að honum í þessari mynd, en það auðvitað bara út af því, eins og þú segir, það er kannski eitthvað svona Hann í að rekast á einhvern veginn, myndin hér, hann annar staðar. Og þetta hann fæ bara ekkert að gera. Svo það líka. Og hann var miklu minna í henni með myndi. Já. Svo var ég búin að lesa þetta kúlan í haustum átti upprunalega að vera í honum hann Stamper í Tomorrow Never Dies. Ok. Og það var bara einhver auka dæmi sem komst yfir í þessa mynd sem kannski útskýrir okkur svona lítið í þessari mynd. Hei, muni eftir hann Gæti verið. Ég var að fara að halda á hana. Já. Fýtt tími, við erum búin að blara hann 2 tíma. Góða mynd eftir. Besta myndin eftir Die Another Day. Vel klifta neglur hérna á póster. Já. Skemmtilegur en Tomorrow Never Dies. Teitur? Stutt frá mér. Já, þetta var bara nóg. Já, þessi mynd, þegar ég horfði á hana, þá tók ég mynd af, já, ég alveg orðlaus. Málega, þegar ég að preppa eitthvað svona þætti fyrir podcastið, með einhverjum öðrum gestum, þá ég eiginlega aldrei að tala topicið í einhverjum Instagram eða Facebook spjallræði. Ég vil bara heyra þetta þegar við hittumst. Og ég svona eiginlega braut mína eigin reglu. Ég bara varð. Þá tók ég mynd af sjónvarpinu úr atriði, það var atriði þessari mynd. Og ég sendi bara á okkur. Ég sendi ekki bara eitthvað, þú veist, þessi mynd. Þessi mynd. Ísrael komum með gott svar. Já. Robocop, þú tjókaði með það. Þetta var alveg mynd. Það sem kjánalegt í World is Not Enough bara sinnum 10 í þessari. Já. Sinnum 50, sko. Já, sinnum 50. Og þetta svo... Það kannski ástæðan að mér finnst hún skemmtilegri heldur en Tomorrow Never Dies. Að því ég bara fatt hann ekki og það er svo mikið svona eins og Brosnan hann kom aldrei til Íslands fyrir þessa mynd. Af því maður sé það bara. Það er bara bíl keyrir á Íslandi, svo bara klift keyrir í hlað og það er bara gerfisnjór. Bara eitthvað stúdíó. Og myndin eitthvað... Já, Jökulsál, það er allt skotið en stöndgörar. Já, ég meina bíladótið, það er allt stöndgörar. Halle Berry kom ekki tinga. Nei, það kom ekki tinga. Bara Second Cruise. Já, Second Cruise kom ekki og þú sér það í myndinni. Og þessi söguð þráður að einhver norður kóreskur hersöðingi breyti sér í hvítan mann og hvaðan kemur þessi hvíti maður? Þetta gerst frekar stuttum tíma ekki 5, nei, ekki 5 ár hann var í 18 mánuði eða eitthvað í fangilsi 14 mánuði hann dettur honni á eða eitthvað og svo hann alltaf hann frægur ríkur, breskur vondukall, eitthvað ég bara einhvern veginn, ég skil ekki þessa mynd þess vegna finnst hún áhugaverð af því ég fatt hann ekki svo náttúrulega missaði sig þessu gadget-dóti hann okkur ósynlegu bíl svo náttúrulega bakgrunin hann þegar hann á brimbrettinu, það skrítið já, við fyrir kannski aðeins betur út í þetta eftir ég meina já, Teitur það er ensk orðið flabbergasted ég veit ekki hvernig ég myndi þýða það á íslensku þannig líður mér eftir þessa mynd en ég vil komast til botts í þessu hvaða tilfinningar er þetta? Þessi mynd kontradiktar rosalega það sem ég var að segja á hann með leikaravöldin vegna þess að hann fílaði ekki þessa mynd og hann hefur farið publicly með það þú veist hvað þau voru að fara í þessari mynd og mér er þá bara þegar hann las handritið, þegar hann var að taka hana upp eða bara þegar hann sá myndina veistu það? Nei, ég álíkt að það sé sitt lítið að kóru þannig skilur en jú, kannski er það bara þegar hann sé myndina þú fattar að þú ert að gera svona drasl já, ég veit ekki, hún er þetta er bara vond þetta er bara pínlegt sko. hvernig er hún til þessi mynd? Ég já. Þú veit eins og ég bara, maður er orðlaus
Ég myndi samt að horfa hana frekar eftir Quantum Solace. Nei, Og ég er ekki Nei. að djóka. nei, Nei, ekki séns. Já, ég er Og rosa- lagið líka. Það er gott. Sko, þetta er náttúrulega versta bondlag ever, að mínum mati. Nei. Jú, það er ekki, versta. Best A. Já, Það er versta. Það getur ekki verið, en ok. jú. Teitur. Ég veit eiginlega ekki hvað ég á að segja. Ég er alveg pínu. Þú þarf að hjálpa mér. Ég þarf aðeins einhvern veginn Já, að þú- móta þessar tilfinningar og þessar skoðanir. Varðandi þessa mynd. Sko, ég man ennþá eftir því ég sá hana fyrst. Ég fór á heimsfyrirsýningun enda heima. Ég var þá, hvað, 13, eða 12 að vera 13 ára eða eitthvað. Og var alveg pínu lost þá. En fílaði hana samt. 12 ára gutti, bara eitthvað að geða þetta, skilur við. Maður veit ekki 12 ára. Og, Ef þú þurfti sönna varst heimskur. já. Og hérna, Þegar varst þú geggjuð. nei, mér finnst hún agalega slæm. Hún er svo, hún sko, ok, ég veit ekki hvað ég var að byrja. Bara sagan er náttúrulega glötuð. Og hérna, Egill, þú bara... Á hann að taka við. Við erum í hlaðvarpi og ég er orðlaus. Ég er svona líka. Ég veit ekki alveg einhvern veginn. Ég hef alveg séð þessa mynd oft, þú veist, ég man alveg eftir ég horfði á hana nokkur sinnum sem krakki. Já, ég er alveg Ég síðan. ætla með Mér minnir á hann var í skólarútunni. Það var svona oft 1-2 skjáir í skólarútunni eða eitthvað og þessi mynd og Spider-Man 2002 var í skólarútunni. Ég man eftir því. Spider-Man tölurspyttir. Já, hún er það, hún er geðvik. Nei, þið skiljið ekki, ég var að horfa á þessa mynd áðan. Ég kláraði þessa mynd og ég brunaði hingað. Mér langaði að slökkva á sjónvarpinu, sko. Því ég held að mynd hafi aldrei droppað jafn mikið áliti hjá ég var bara, ég veit ekki hvað var að mér þegar ég var yngri, sko. Þetta er bara drasl. Þetta er alls fucking drasl. Þetta er ekki skemmtileg, ég er bara enga veginn samlega þess að segja að þetta var skemmtileg mynd. Ég var að þjást að klára þetta rusl, sko. Skemmtilegri. Nei, Ég sagði skemmtilegri. en Tomorrow Never Dies. Það er bara... Það er annað en að segja skemmtileg. Já, en það er bara alls þeirra rámt, sko. Ég er bara... Það er bara Ég því miður, næ með fullu vinningu, sko. Þessi mynd náttúrulega bara, oh my Christ, sko. Þessi leikstjóri, ég veit ekki hvað... Hann hefur samt gert gott stöf. Já. Er þetta ekki Once of Warrior, sko? Jú, það er hann. Ég veit, hann var ekki... Það er eitthvað low frame rate, slow motion, endalaust í þessari mynd. Og Það var early 2000s. Það er svo fucking ljótt. Það er early Ég er 2000s. sammálaður. I don't care. Það var bara, Það ég var- fekk illt í augun, sko. Er það sem fellir myndina? Og það er svo random camera moves og þessi mynd svo fucking ljót. Þetta er bara, það er svo ljót, það er bara, það er vont að horfa á skjáin og horfa á þessi mynd. Já, já. Það byrjar í Norður Kóreu og það er allt eitthvað grátt sludge ógeð og síðan komum við úr Norður Kóreu því að Norður Kóreu var gælilega bara svona desaturated og ljót en síðan er þetta bara allt á okkur green screen og það sést svo vel. Ógeðslegt. Og þetta kemur bara engan veginn saman og eins og það sagði það er bara einhver asísku gæjum að breyta sér í hvítan mann og hann er að tala kóresku og við þurfum ekki að tala meira um það. Jú, það er fucking hilarious. Ísrael má taka smá. Já. Já, Hvað er með það, Ísrael? ok, Svo finnum við út úr þessu eftir. Vá. Þetta er þokkalasta mynd. Ok. Þetta er með aðra mynd sem við getum talað. Þetta er bara enda En við endum hér. Ísrael, Herðu, hvað vá. segirðu? Þú ert oft jákvæður. Já, ég... Finnst þú hún góð? Mission Impossible 2 þessi. Mission Impossible 2, miklu meira. Nei, sko, ég er flottu punkt sem þú segir, þetta er mjög skemmtileg, hún er það, sko, hún er entertainment level, sko. Af því hún er absúrt. Já, Nei, hún ég er- var með þetta hugafar, fann þetta inn í hérna og ég var búin að labba á Esjuna í dag, ég var ekkert eðla pepp, ég mætti heim, ég ætla að hlæja þessar mynd, þetta var svona dumb fun og ég var bara þjást, allan tíman. Ég man, sko, og fyndi ég, sko, af þessum 4 brosnamyndum, þá var þessi langvinsast af þeim öllum. Já, er það? Hún bara halaði Svana söngurinn maður. Já, Svana söngur, hún bara halaði inn og þess vegna voru þið svona mikið að íhuga að fá hans að gera 50 myndina, því hún þessi mynd sló bara í gegn, sko. Svo átti náttúrulega með spin-off og alveg, sko. Já, Hún var svona vinsæl. hún var svona vinsæl. 2002. Hún hann að, sko, mér finnst myndin byrja óslega, mér finnst pre-credits að, mér finnst myndin byrja vel, mér finnst hún fara alveg niður. Hún er klála skást. Er það ekki í byrjun? Já, mér finnst þetta Skást. rosa gott. Mér Við sögum finnst- nokkuð um það. Já, mér finnst þeir eru á hana brimbretti, fyrst sér einn gaur og svo bara byrtist annar gaurinn og svo kemur þriði og þeir eru að surfa inn til Kóreu
í upphafsatriðinu. En ég er ekki svo mikið grín, sko. Jú, svo Egill það talar um, kattar í þetta er svo klós, ljótt, sko, þetta er bara... Já, það er svo maður á Brosnan, já, green það er screen svo og maður Brosnan hafi ekki farinni. Það var bara í stúdíu, alla myndina. Já, bara í stúdíu. Ég skal gera eina aðra, ég þarf ekki að fara neitt. Já. En það sem þú veist, mér finnst ósynlega bílinn cool. Yes. Mörgum finnst það fárlegt, en því ég sá þetta þá og ég sé þetta núna og ég segi, ok, mér finnst það ennþá bara frekar cool. Það er ekki... Hvað segir? Þið finnst það cool. Ég náttúrulega er svo mikið Bond-fan, þannig að það er alveg 1000 referensa í gömlu myndunum. Var ósynlega bíl áður? Nei, ég ætla að- en ég myndi ekki. En allt svona gæð, veist að vera að sína þegar við fer inn í Q-shop þá maður sér græjur Já, og ekki krókudýllinn. já, eitthvað svona og flugvíln úr Jónlið Twice og allt þetta sko. Ég var alveg svona sökkur þegar ég sá þessa mynd þá sko. Þetta. Það þarf ekki mikið til þess að heilla þig. Þetta segja það. Og svo líka, náttúrulega tekið upp á Íslandi, það var náttúrulega mikið Já, manni fannst það voða cool. Manni fannst það cool, en mér, það er margt að, ég get þulið rosalega margt sem finnst að þessari mynd. Mér finnst náttúrulega Brosnan ógeðslega gamall hana. Þú sér það bara Og bara, hérna! ég er Hann er gamall kall. og svo sem að Halle Berry maður bara, ok Já, þú veist, hún var svolítið svona einhver prime. og þarna, Prime, sko, bara nýbúin að vinna Óskar fyrir Monsters Ball, sko. Sorry, hún er léleg í þessari mynd, sko. Herru, Mér finnst hún bara vond. mér finnst hún Svona flott í mynd. falleg. Mér finnst hún falleg og flott í myndinni. Ég geði ykkur búningur, en hún nær ekki þessu one-liners. Nei. En hún kemur úr sjónum. Já, hún kemur upp úr sjónum. Það er eftirminnilegt atriði. Daniel Craig kemur betur upp á sjónum, sko. Nei. Hann er Casino Royale komið upp á sjónum og betra, sko. Nei. Ég get ekki tekið. Þú veist, það er reference úr Dr. No og allt svoleið, Já, já. sko. En mér finnst hún ekki ná þessum one-liners. Það var eins og atrið, come on Bond, turn off the laser, I'll be half the girl I used to be. Þetta er alltaf glötu Þú mynd veist, bara. og- Hún fær ekkert efni. Og þegar Mr. Kill spyr hana, who sent you? Yo mama. She told me to is very disappointed in you. Það er nægt. Sorry, ég er ekki að tjóka. Ég hugsaði eina mynd sem við talaðum áður, American Fiction. Þegar hún segir Já. þessa línu með leið eins og það hefur verið sagt til hana, Halli, þetta er ekki black enough. Já, nákvæmlega. Þannig að þá, hún hefur sagt kannski eitthvað annað og bara, ok, ég skal segja þetta, yo mama, þetta er hræðileg. Það er líka bara allt og mikið af one-liners í þessari mynd. Það er svona 1 á 2 mínútna fresti, sko. Og at one point langar mér bara að skalla haustum mínum í vegginn. Ertu búin á Roger Moore myndina? Ertu langt sem að horfa á það? Roger Moore er í síðasta sæti, Teitur. Ég er ekkert að, þú veist, það er ekkert að leiða því. Það eru one-liner að maður. En já, Ísrael, En sorry. þessum, já, eins og segja, mér finnst myndin fara svolítið niður eftir það, þú veist, mér finnst svolítið fyndið þegar hann kemur syndir úr sjónum og lappar svo bara inn á hótel rennandi blöytur, my usual sweet please, og Já. Guðin alveg bara, do you have a credit card or luggage og eitthvað leys. Svo fer hann með inn á hótelherbyggja og það er verið að njósna hann á bakvið glerið og bæði veið, það er kamera í gangi, það eru 4 gaurar á bakvið glerið að njósna hann. já. Það fannst þetta skrítið, það er svona alls konar hluti sem pikk upp og eins og með þetta, þú veist, bara á 14 mánuðum var gaurinn búinn að framkvæma face-off, Þetta meikar búinn ekkert að breyta sig alveg, sko. og bara Face-off, sögurþráður. Já, það var bara face-off dæmi, sko, bara búinn að breyta sig og koma með demant og... En nú er talað til dæmis ég mæna svo þegar Scarlett Johansson leiki Ghost in the Shell, live action myndinni, eftir japanskri anime mynd. Skelfileg Og mynd. manga. En það er talað um whitewashing. Þegar þú fær hvíta leikara til þess að leika kannski asísk hlutverk. Ég hef aldrei séð mynd ég var svona svakalega eins og Die Another Day. Það er aldrei, ef þú hugsa út í það, hefur einhver tíma verið minnst á það eða talað um það. Nei, Það er bara, þú veist, það er bara litið á þetta bara, Þegar horfir á þessa Kóresku mynd, maður breyti sér hvítan. þetta er satt verst þegar hann og pappa eru saman í senu. Það er bara father og þetta er bara hvítu bresku gæði. Þetta er hræðilegt. Og hendi í smá kóresku og bara Þegar Christ. hann hendur í kóreskuna þá reyndar þú þá bara hækkar hann aldrei á myndinu eitthvað, það er svo fyndið. Mér var skilmingatrið skemmtilegt. Herri, ég Já, ætlaði að heyrðu, segja það. skilmingar á milli þeirra tvekja. Já, gott. Það er mjög Þeir eru að... Já, það er gott, Teitur. Það er Það ekkert er green ekki screen, gott. það er bara gott. Nei, gott. það er ekki gott. Fínt koreograf,
Það mid at best, sko. Hvað ætlaði að segja þetta? Það bara meikar engan sens Það er þetta líka- fokkin atrið. Af hverju ekki? Af því að þú veist, þeir eru bara, þú veist, eitthvað, let's up the bet, eða eitthvað, þú veist, ná í sverð. Og það er enginn að stoppa þetta. Fyrir Enginn að stoppa í þetta. lokin. Þeir rústa öllu Myndi sko þóra að stoppa þetta? Þetta er svo mikið steik. It appears you have beaten me. Þeir náttúrulega voru búinir að berjast fyrir myndina því við náttúrulega vissum ekki að það er kóreski En gæði. Bond vissi það ekki. Ég skal Nei, segja eitt jákvæmt í þessu mynd. Hann er keppnismæður. Rosamund Pike er ekkert eðla fallið henni. Já. Og hann er nú. Já, Það er heyrðu, eitt. ég var, fyndið mér hana, það er alveg góð leikona. En hvað er það svo? En heyrðu, hún er, ég tekka hana því, hún er bara 23 eða eitthvað. Fyrsta kvikmynda svona Er hún major motion. 23 þarna? Hún er, já. 23. Ég átti séns hann það, Ég ætla að fara að segja, þú er greinlega fyrir þær ungar, svo myndi ég að þú ert ekkert gaman sjálfur. En það er svolítið alveg ömulegasta fokkin twist ever í Bondmynd, eða þú veist, hún er eitthvað doppar. Já, en þú veist, af því hún er vond í byrjun, svo er hún bara agent, en hún er samt vond. Já, Þetta er fáránlegt. bara, Og, svo, og líka, hvernig hann, sem sagt kóreski hersöngin, nær henn á sitt band, út af því að hann hjálpaði henni með eitthvað sem sigraði henni í eitthvað skilmingakemmi. Hvað var Var það ekki það? um svoleiðis? Ég And I get my own. Ég grínast, Eitthvað MI6 agent. ég skildi ekki hvað hann sagði þegar hann var útskýra af hverju. Hann var að tala um það. Og það heilin minn var að bráðna. Ég móttak ekki upplýsingar eftir X En tímpúnt. málega, þess vegna, ég ætla að taka það líka fram að því maður ætla að sé marga drastmyndir yfir afina. En af því sem mynd, þess að notaði ekki orðið drastlið náðan og ég var svona hálf orðlaus, að því að myndin, hún bara fer bara þangað og hún bara fer þangað og hún bara fer Þú þangað. vilt meina að þetta er séns. Nei, auðvitað er þetta glötu mynd. Þetta er glötu mynd. En mér... Er hún drast? En mér... Ég get ekki beint sagt það. Ég ætla að segja þér af hverju. Já. Að því mér er bara svo áhvert sér til. Já. Að það er allt í þessar mynd svo fáránlegt. Já, hún er over the top. Hún er algjörlega over the top. Svo Í er- þessu mega franchise. Mér finnst það áhugavert. Og þú veist, með líka eins og Halle Berry mitt. Svaka heit á þessu tíma. Ég með þarna er hún líka, hún leikur náttúrulega í X-Men, Já. 2000. Reyndar, hún er ekki komið langt inn í X-Men-ferilin sem þessi kemur út. En hún er samt stórt nafn, leiki þessu, Yo Mama, einhver lína. Þetta er svo... Mér finnst þetta áhugavert. Það versta, heldur við hugsaði við þessum mynd, er að allir play þetta svo serious. Það gera hann Þegar áhugavert. þetta er the dumbest fucking shit I've ever seen. Þetta er fáránlegt. Þú veist, það eru allir bara eins og þetta sé bara mest að gritti mynd og grounded. Allir eru... Þú veist að tala um að hann var í annari mynd áðan að leika. Það eru allir að leika í annari mynd í þessari mynd. Og það sem er að gerast í kringu þig meikar engan sens. Já, og svo líka bara þegar hann býður honum til Íslands með sér, skilur við. Af hverju er þetta að gera það? Og það er Æsland. Það er pínu gaman. Þú veist, en af hverju er hann að því? Það meikar ekkert Oh my sens. god, sko. Það meikar ekkert sens í þessari mynd. Og svo finnst mér líka eins og þeirra bara ákveðið þegar þeir voru að skjóta myndina. Herra, hann er kóreski hersöngin. Skiljið? Já. Þú veist, það er svona að dáðan í byrjunni og svo bara, herra, hann er bara, þetta meikar ekkert sens þú fyrir aðeins að hugsa út í það. Að því hann á að vera eitthvað svaka nafn þessu gaur. Já. Já, í En þú- blöðunum og eitthvað. Já, ég meina, var hann til áður? Var þetta svo face-off? Setta bara andla á öðru manni á sig eða? Og draf hann? Átt hann ekki bara... Var þetta ekki ný Átt manneska? hann ekki bara verið ógst fljótur að komast Já, í fræð rólegur. út af hann eitthvað gaf til charity og eitthvað shit. Og hann bara spánaði inn með mikið pening náttúrulega út af hann var með demantana. Þannig átti að vera eitthvað give half of his money to charity eða eitthvað. Já, helminguna Þannig að demantar frægur. þetta í andlitinu og þarna hensmennum hans. Já. En Já, mér fannst það byrjun eftir þetta kóriatri, það sem ég fannst ógeðslega og finnst ennþá ógeðslega flott í dag, þetta, þegar Madonna-lagi er í gangi, sem ég finnst þetta Gott lag. ekkert rosalega gott, finnst það Versta ekki eldast vel. Það er rosa early 2000. Já. Og notabene, mér finnst það svolítið ofnotaði myndir þetta lag, það kemur líka fyrir þegar Ekki sammála því. þegar þau hittast Þú ert ekki að aftur í- grínast. þegar þau hittast í Ice Palace þá var það, og svo þegar myndin er búin í kreditekstunum þá kom eitthvað svona dansútgáfa af þessu dagina þegar lagi og bara var Madonna bara með samning bara mitt lag í myndinu og ekkert Svo annað. fokkin leikur í myndinni. Já, leikur líka sko. En allan, mér finnst það ógeðslega flott og þetta var svolítið öðru sem við Bondmynd er að hann var captured, hann var tekið til fanga og þú sér í pre-credit seatings, það er verið að peinta með sportreika og þegar mér byrja á þess að mynd, það er eitthvað nýtt og flott að fara í gang
svo fer hún bara, veist, niður af við, sko. Ég er alveg samanlega, mér finnst alveg kúlan hafi verið tekin, en ég fílaði samt ekki introið. Þeir eru að sína svona svakalega eitthvað, það basically bara myndin í gangi að menn introið er. Skil Mér ég. varst það cool. Og svo Ég fílaði hún myndin alltaf líka byrjar eftir kreditið, hún byrjar bara á expositional drasli. I'm being traded Já. for you. Það langar mig að rífa svolítið að vegna, sko. Þetta er bara, kannski ekki bara láta það að labba frá einhverju. Áhverjum bara, já, ok, þetta er bara... Það verður að skipta þeim! Eða bara að segja, I'm being traded in no slam. En bara svo að þið viti, guys, bara svo að fara ekki neitt á mittum mála. For you. Já. En var þetta eitthvað skárra en now we know what C stands for? Careless. Ég er að djóka, það er ekki ekki lína. Það er ekki. Sem sagt, á hann að segja careless. Já, þess að það er klára hana. Á hann að segja En careless. mér fannst það að það er eitt atrið sem eins og ég vildi höfðu bara cut út þegar ég voru að Bara eitt. klippa. Það er eitt atrið sem ég var glata þá og mér glata núna. Já, eitt tíma línunni, sko. Kitesurfing atrið. Hvað segir þið? Það kitesurfing Oh my atrið. God. Þegar hann hangi fram á klettum næri eitthvað falli. Þetta er svo ógeðslega ljótt atrið. Ég man því að horfa átt í bíó fyrir 22 ára síðan. Mér finnst það glata. Mér finnst það enda að vera núna. Og ég hugsaði með mér bara, vá, akkur gerði þetta? Þá las ég að leikstjórinn Lee Tamahori. Sá Escape from LA. Muni ekki drenni. Já. Það er svoleiðis Það er atrið svoleiðis henni. atriði, já. Jafn lélegt. Mjög leiðilegt. Hörðu, hann bað þetta atrið. Hann kom borð. Hann vildi þetta. Hvað, leikstur? Leikstjórn. Núna mátt þú ekki verja hann lengur. Hann vildi geta Hann er kitesurfing ömurlegur. atrið. Og ég fór að hugsa, ok, 2002, get ég fyrirgefið þetta? Þá fór ég að hugsa, hvað myndir á þessu tíma Two Towers. voru með svona lélegt CGI? Já, lélegt. Nei, ok. Þá var ég að hugsa með svona Mummy Returns, munið þau The Rock, Já. mætti þau Það Scorpion muna King. allir eftir því. Þegar hann Anakin var að ræta hörtin í hann Attack of the Clones Ok. og svo kom þetta eftir og ég hugsaði, ok, okkur gerði þetta? Herðu, Lee Tamahori hefði séð myndina Long Came a Spider Já, með Morgan Freeman. með Morgan Freeman sem leika Alex Cross, munið eftir uppásættir í því. Bitti. Lítið af Mahori. Gerði hann ekki að Long Came a Spider? Hann gerði hana árið undan, 2001, kom að Long Mér Came a hefur að segja hann sá hana. Nei, fyrir ekki. Hann leikstýrði. Hann leikstýrði og munið eftir uppásættir Já, ég man eftir því. Bíladrasli. Hræðilega Ég man CGI ekki eftir því. bíladrasli. Tölvugerður bíla árekstur. Það er hræðið. Hræðilegt. Mér finnst samt umræðan þetta atrið oft tínast í hvað þetta er lélegt CGI. Þú getur remasterað þetta atrið og komið besta CGI heim, þetta er samt drasl atrið. Þetta atrið er bara, þetta á ekki heima í James Bond mynd. CGI er ekki vandamáli, þetta er bara fucking rust. Þetta er líka alveg svona peak Bond á því að hvað hann kann á allt. Þetta er alveg svona peak Já, þannig hann skilmast og... Já, líka bara já. öll tæki, hann bara sest í eitthvað blíblíblí og fyrir að, þú veist, í gang, skilur Já, sömunökkvinn og allt. og ég var að hugsa þetta, ég var að horfa á þessa mynd ég var svona, að þú veist, þegar maður fyrir nýjan bíl þú veist, það tekur smá tíma að bara eitthvað neyni þyrla, ég ekki flóði þyrlin okkar ára eitthvað, fer úr flugvél eitthvað og nærinni, maður bara svona þannig að þetta er alveg svona peak þar, Góð, er þetta ekki bara versta dæmið það? Jú, Að kunnum. ég er að segja það, þú veist, það er Og gæðu ykkur að skilmast. geðveikur og allt, skilur, þetta er alveg svona þú veist, jafnvel eins og núna, ef við spólum aðeins tilbaka eins og með GoldenEye, það er alveg geðveikur smá síkvens í því, þegar hann kemur út úr vegnum og ætlar að elta fanginn bílinn, Já. þá snýr hann sér í vitlaus átt vegna þess að það er greinilega einhver stýri Já. öðruvísi. Já, hann er að læra. Já, hann er að læra, það er bara svona smá dæmi, bara, fuck, vitlaus átt, og snýr við og heldur áram, þú veist, það er ekkert þannig hér, skilur væga sagt. Eins og þegar hann fer á þessa helvíti svona svif skuttlu þarna, hvað þetta er, og gæinn kemur eitthvað he broke your record. Og auðvitað brauta. Mér fannst það allt í læg. Mér fannst það svona, ok, cute. Þetta hefði getið verið skets og það myndi verið góð. Já. og svo láta hensminni heita Mr. Kill, mér finnst það sem ég Mr. Kill. Það var allt There's of a name to mikið. die for. Allt. Já. En já, hefðu ekki viljað svona Jinx spin-offið það, sem að búið að skrifa og alles. Það átt að gera það. Það var bara reddi, Ég sko. meina, er það svona Halle Berry að kenna að hún fekk náttúrulega bara líka glataðan karakter? Sko, það sem gerðist við ástæðan fyrir Cancel-í er að 2003 kom út 2 framhaldsmyndir sem MGM vildi svona skoða, sjá hvernig myndi standa sig, hvort þau ætlaði að greenlighta Jinx-myndina. Það var Return of the King? Nei, en þetta voru enda báða framhaldsmyndir. X-Men Framhaldsmyndina Charlie's Angels
og Lara Croft. Ó, ég ætla X-Men 2. Og báðar, og fyrri myndinar báðar sem kom út 2000 og 2001, þeim gekk nokkuð vel. Já. Framhaldsmyndinar ekki eins vel, og sérstaklega Lara Croft. Hún droppaði svolítið mikið í aðsókn. Þessar myndir töpu ekkert pening, en þeir voru ekkert að stórgræða, sko. Og þegar þið sáu, ok, framhaldsmyndinar gerði ekki betur en fyrri myndinar, þá skulle ekki fara að gera aukamynd, og hún fór að leika í Catwoman í Já, ég ætla að djóka með það. Hún sem tók bara Jinx-andritið, tók það úr bunkanum og tók næsta. Catwoman? Gerir hana? Hell yeah. Hvor er verri, Catwoman eða þessi? Ég hef ekki séð Catwoman. Hún er góð. Er það? Nei, ég var að grína. Þetta á grín. Taka það skýrt fram. Það er fucking Ég sá ekki Catwoman á sínum tímum. Ég horfði hann fyrst getur nokkrum að síðan og ég var bara eitthvað, ræðilegt. hvað er þetta? Hvað er ég Það er ekki einu sinni búningunni sem að slæta. Nei, búningur er glataður. Það Hún var- segir líka í þeirri mynd. Purr. Já, einmitt. Þannig að ég myndi að vera á daginn að deg aftur og eftir fyrir einhvern fucking Catwoman. Það Ég var hef ekki- lélega CGI. Ég hef ekki séð hana síðan hún kom út, sko. Ég man ekki. Catwoman? Nei, ég man ekki þetta. Ég myndi frekar að horfa Quantum of Solace 2 en þessa mynd einu sinni, sko. Ég er alveg þar. Ekki ég. Ég er þar, sko. Ekki ég. Er þetta Vestabondmyndin? Þessi er- Ekki leiðilegasta. Nei, ég myndi ekki segja, hún er svona bottinu hjá mér. Svona. Hver er, já þú varst að tala Nei, um hún er að... Golden Gun er síst hjá mér. Er hún svo léleg? Ég man ekki eftir að hún hafi verið svona léleg, sko. Mér finnst hún síst, sko. Er það? Eins og Hún er, mér ég finnst get lofað að hún er allar- ekki verið þetta, sko. Mér finnst alla Bondmyndir skemmtilega, sko. En mér finnst meðan það Golden Gun síst, svo Quantum of Solace. Allir þessi sé svo ekki bara eftir það. Guður, mér er svo stórt stökk frá þessu í Quantum of Solace, sko. Mér finnst alveg... Ég skal frekar horfa á, ég endur teg, kóreskan söngja að breyta sér í hvítan mann versus klippingur í Quantum of Solace. Nei. Klippingin í þessari mynd er líka hræðileg, skárri. sko. Nei, hún Skárri. er líka hræðileg, samt. Það er skarri. Guður, opnur aðri. Hann var að taka þetta opnur aðri að vera eitthvað gott. Það vantar allt umfí þetta opnur aðri. Bara grunnhasarinn er svo illa klipptur. Já. Arg. Mér finnst bara það sem er svo finn... Þessar ákvörðin sem er teknar í þessari finnst mér finnari og skemmtilegri versus klippingin í Quantum. Þú veist, máli er, ég var svo opin að hafa þetta hugafæri að þetta var fyndið og skemmtilega að hlæja að myndinni. Það bara kom aldrei. Hún var bara ömuleg í alla staði. Þú kannt bara ekki með þetta drast. Nei, líka ég var búin að gleyma þessu fake-outi með Moneypenny í lokin. Oh my god, maður. Það er toppurinn að myndi. Ég held að það væri, nei, út af því, þið voru búin að gera svo lélega mynd, að ég held að það væri genuinely endurinn. Það átti að vera svona, þetta var ekki endurinn, en mér finnst það meika svo fullkomið sens fyrir þess að drastlmynd. En segðu hver endurinn er, fyrir fólk sem hefur kannski ekki síðan þess að Hún tekur þessu glerun og síðan Nei, hún byrjar, það er kött yfir aðrið, þar sem James Bond kemur inn. Já. Og hann er að byrja að kela á Moneypenny og hún er bara, James, Já. svo klipptir og hún er með okkur á virtual reality gleru. Já. Sem notabenni er Sem er- planta fyrr. Sem er blanda fyrir, Á ömurlegan máta. svo hræðilegt. Á hræðilegan máta. Það er skelfilegt Það aðrið. er líka, hvernig gekk það upp? Var hann labband Nei, Já. líka þú veist, hann byrjaði bara, hann satt á skrifstofunni og sér og eitthvað borðið eitthvað þrýfa byssuna. Já. Þú ert að fara í byssu simulator, einhverja æfingu. Hérna er En hann prólogið. byrjaði bara sitjandi. En þetta er líka, þetta er eitthvað sem ég kalla svindl. Já. Að þetta er verið að svindla okkur, að þetta meikar ekkert sens Já. og það væri ekki möguleiki fyrir okkur að fatta þetta er simulation. Og þetta hefur ekkert payoff fyrir frammynduna á sögunni. Þetta Nema tengist fyrir sögur ekki Moneypenny. neitt. Já, ok, og fyrir ekki það. Payoffið var punchline. Já, bókstallega. Já, en það er bara myndin. Þannig að við hefum getað stytt þessa myndum svo 10 myndur. Já, Já, án djóks. hún er of löng líka. Já, cut út þetta CGI-atrið með Líka- kitesurfing. Ég var komin á þann stað að þegar það köttaði Moneypenny aðri, ég myndi að vera búin og sem köttaði það, ég bara, nei, please. Var þetta pynting? Já, towards the end. En fílaði ekkert íshöllina og svona. Nei. Eða fokkin loka atrið þegar hann hendur honum út. Time to face, hvað sagði hann? Reality. Gravity. Time to face gravity. Hann segir fyrstu hann, time to face reality, Já, sagði ekki? eitthvað hann Og þá kemur hann á móti, time to face gravity. Ég meina, þetta eru gulladrið með pappanum og svo stráknum. Fallegt. Nei, Fallegt þetta er samband. fyndið. Fannst þetta ekkert fyndið? Nei. Nei.
En það er óslega fínt, já. Kannski er issue bara ég horfði á þessum mynd 1. Kannski En við hefum hort á hana 4 hérna í stúdíónu, við hefum ekki komið það hefur verið skárra. Það hefur verið geggja. Djöðlan ég hafði ekki gert það. Þú hefur verið briljant two-parter á þessi þætti. Byrja á fyrstu 3 og enda. Eftir að gera watch-along þátt, einhvern tímann, takk okkur í daginn og degi þátt. Ég gæti ekki búið þér, þú mútið bara deyja ekki Já, ég væri bara liggjandi fram á borðinu. Stuðsækja tilbúður. Jæja, strákar, þið segið það. Já, við erum okkur að benda á eitt, sko, á þessum tíma, 99-2, þá eignast þau loksins, þannig að prodúserinir, Bond producer, Eon Productions, eignast loksins Casino Royale, eða þess að bókina, God for that. Framlega. Og þau voru actually íhuga að gera Casino Royale. Í staðinn fyrir þessa? Í staðinn fyrir þessa, en þau voru komin allt og langt í pre-production af þessari mynd. Það var ekki sem sjá bara að Daily sem kom inn og bara þetta, getur við gert Casino Royale? Bara nei, sorry. Mér líður bara eins og að sé ykkur bara graf alvarleg eiturlyfjaneysla í gangi hjá þessu liði á þessum tíma. Eða, þú veist, ég er bara allir. Ég er að segja að allir að vera bara eitthvað, já, bara gett. Ísland. Bara Ísland, já, fyrir þangað. Já. En talandi um hana spin-off, það var, já, náttúrulega ekki tala um að gera spin-off við Jinx, en það var líka tala um að gera spin-off með Wei Lin og Tomorrow Never Dies. Skárra. Það er skárra. Já, ég er sammáli, ég hefði viljað sjá það frekar, sko. Ég væri til að sjá spin-off með Felix Leiter, sko. Já, Sorry, því hann alltaf ekkert í þessum. Já. Ekki Wei Lin heldur. Nei, hún er alltaf í brosnamynd. Já, mennur í brosnamynd. Felix Leiter er ekki neittni. það er ekki neinu brosnamynd. Nei, það er rétt. Það var að því að hann var bara allir sjúskaður og ég borðaði halva fótinn hans í License to Kill. En pælið og svo var það bara svartur. Já. En það er alltaf ekki í sömu myndinni. Hann fór í það, hann fór í sakna gæðin. Fórum á kliníki og kúkur. En pælið sem því hvað þetta IP er sterkt að lifa af þessa mynd. Já, það er ándjóks. sammála. Og eins og þú sagði, þetta var vinsasta brosnamyndin. Og bara það að einhver manneski hafi farið á Casino Royale eftir þessa, af því að ef þið hugsið til þess með Batman Begins, ég man þegar hún kemur út eftir Batman og Robin, alltaf aðeins lengri tíma á milli, en Batman Begins varði ekkert svona alvöru hittari fyrir hann á vídeo, eða DFT, Já, það er rétt. þrátt fyrir allt þetta flotta kast, þrátt fyrir Nolan, varði ekkert, þess vegna var líka Dark Knight svona sjúkla vinsæl, að því fólk bara horfði á Batman Begins, nú geggjuð, þá fór allir á Dark Knight í bíó. Batman með þessa. Hvað er betri, Batman og Robin eða Diana of the Day? Batman og Robin. Já, ég held að. 100%. Ég myndi frekar horfa á hana. Já, 100%. Ég held það, sko. Ég bara frekar á daginn að þetta. Mér er leiðilegt að segja það, en ég held að þetta sé fokkin rétt. Já, við erum náttúrulega að tala um drasl versus drasl. En það er svo ótrúlegt. Bond bara stegi fullst eftir Diana of the Day. Það er magnað. Þeir geta basically gert hvað sem er og fólk fer á þetta. Já, þeir eru líka, þeir eiga alltaf inni, þú veist, þeir eiga inn eitthvað svona 3 ömulegar myndir, þú veist. Já, hvað, í röð? Nei, þú veist, já, hverjum og einum, þú veist, leikara, skilju, eða þú veist, 1-2 eða eitthvað, bara svo lengi sem að kemur allavega 1 og 1 decent inn á milli, þeim bara lifir þetta. Og einmitt yfirleitt er trópið þannig, bara byrjar á okkur sturlaðar mynd, og svo fer þetta eitthvað svona, og svo kemur kannski aðeins og upp og niður eitthvað. En eins og með Brosnan, sko, þegar hann skrifaði en samning, þá gerði hann bara 3-picture deal uppalega, átti bara að gera 3 myndir með option að gera 4. myndina, sem var svo þessa mynd, og svo öllu þeir að fá hann að leika, af því að þessi mynd var svo ógeðslega vinsæl, þá báður hann að gera 5. myndina, og fyrsta drafti að Casino Royale, sem var skrifað eitthvað byrjun árs 2004, var með Brosnan í huga, sko. Hvað þá? 72 ára? Já, nákvæmlega, það var pæling verðum að fá yngri leikar það var hann orðin 50 og 2-3 eitthvað þá sko Ég vil ekki gamlan Bond eins og ég vil ekki gamlan Indiana Jones og það hendur síðan að borði. Þannig ég er mjög fegin að þið gerðu ekki þá mynd með Brosnan eins og mér þykir rosalega vænt þessar Brosnan myndir en ég er mjög fegin að hann var ekki í Casino Royale. Ég held að Flabbergasted sé bara besta orðið í þessu mynd sko. Ég held að ef að hlustendur sko ef að það er langt síðan að horfa á þessu mynd og halda, nei, hún er bara allt í lagi. Horfið á hana aftur. Hún er það fucking slæm sko. Ég mæli freka með því að fólk fari bara á Spotify og hlusta á lagið. Oh my god, ekki gera það. Eina sem er gott í þessu mynd. Oh my god. Ég er að djóka. Herru strákar, er þið með eitthvað lokaður?
bless Við bara. erum að enda bara bless Haldið þið við ætlum að klára þetta bonddæmi Já. einhvern tíma haldið þið að við myndum að tala um verri mynd Nei. eitthvað verra eftir, ég veit þú talar um Man with the Golden Gun en come on hún lítur að vera Hvað er skarðast langt sem við sást Það er það? langt sín í síðan, það Já. er alltaf að býða með að segja það, kannski eftir þegar ég horfa hann aftur, þá kannski breytist það hjá mér. Á ég ekki að meiklit í steininu? Ég með tilbúin. hún lítur að vera skára Já, hún er það það. gæti alveg verið. ég með þá var þetta ekki Christopher Lee sem skara Jú, manga Christopher Lee og en var þetta ekki okkur tælenskri eigi Jú. og þú veist, það er eitthvað í henni það er karate atrið Já, já. Sumo, var ekki sumóði henni? Jú, Jú, það ekki, jú. var henni í You Only Live Twice, það var sumo. Það var líka þar, já. Var ekki, hann fór á sumo keppni eða En eitthvað. mér langar að spyrja ykkur eina spurning, ég glemd að spyrja ykkur að þess að við tókum Daniel Craig þáttinn. Goldfinger. Þetta er Nei, svona, hvað? Já, bara að reyna. þetta er góð spurning, Já. þú er ekki bara að svara. Spurningin þetta er svolítið svona Star Wars dilemmað. Ykkur hefur aldrei séð Bondmynd, kemur til henni og segir, herri, mér langar að horfa á Bond. Hvað er fyrsta myndi sem ég horfa? Goldfinger. Nei, Casino ok. Royale, þetta er auðvitað spurning í heimi Er það Nei, sko. Þetta er pínu trikki, sko. Þetta fer eftir í hvernig, þú veist, hvenar og þetta tala um hún í dag bara í dag? Það fer eftir aldurshóp. Já. Væntanlega unglingur. Það fer eftir manneskjunum sem að spila mér, sko. Börn ykkur vaks og græs og þið vilja kynna það fyrir Bond. Hvað myndi Sko, ég það- sína Casino Royale Það er náttúrulega sumi krakkar sem að meiki ekki að horfa á mynd sem bara eldri en 1990, sko. Já, mínir strákar verða ekki eldur Nei, þú bara sér til þess. Já. Þú bara byrjar Dr. No. Ég byrja að setja lista Nei, af því að svo líka að þú ferði of gamla sem fyrst áhorf fyrir mannesku sem aldrei séð þetta þá tekur svolítið mikið séðans held ég að manneskja mögulega kannski horfa ekki á neitt það Eina sem ég myndi Það er nefnilega máli. sko. eina sem myndi hika með Casino Royale er að hún er það frábrugðin hinum að í svona darkleika hvort það myndi loka á að fíla hinnar jafn mikið hvort Gamla það ættir að já. fara í meiri balans af því hvernig þetta er í gegnum árin. Ég myndi einmitt segja þetta, þú veist, ef þú ert að tala um að sína barni myndina sem er kannski 10-11 ára eða eitthvað, ég myndi öruglega freka að fara í eitthvað eins og hérna, World is Not Enough eða eitthvað, sem er svona smá þunn en svona hasar atriða myndskilur. Já. Ef þú ert að hugsa það. Já, þú meinar ekki of stórt, ekki of góða Já, strax. ekki of þungan bita, skilur, aðeins að þú veist, halla sér rólega inn í þetta, skilur. En það er bara svo cool að því Casino Royale, sorry, að því hún Já. er náttúrulega líka byrjun. Já, hún Já. er það sko. Og ég er alveg sammáli, ég hef svolítið pælt í því, ég held ég myndi byrja Casino, en ég var nefnilega að hugsa þetta að því 2015, þegar Star Wars Force Awakens kom út, þá var dóttir mín 10 ára gömul, hún aldrei sín eina Star Wars myndir. Og ég sagði, Það er erfiðari spurning. og hún ætlaði að fara með mér hana í bíó, en hún aldrei sé hinnar myndir. Og ég var rosa lengi að hugsa, og ég byrja Phantom Menace og ég byrja New Hope. Og ég lagðist bara í rannsóknar. Já. Og ég sagði bara, og ég komst bara í niðurstu, herri, ég ætla að taka þetta bara í þeirri röð sem það kom út. Ég ætla að byrja bara New Hope. Vona það besta. Já, vona þetta. Vonum vilja halda áfram. Og það var líka. Yes, ég er bara að finna þetta! Hvað er lækningu við AIDS? Nei, í hvað röð maður var að starfa? En ég er í þessu dilemma núna, að því kærasta mín hefur aldrei sinni að Star Wars mynd. Það er Og rosalegt. hún segir bara mig, bara fyrir stuttu. Hún segir, herðu, ég var í sína stráknum eitthvað. Og hún segir, herðu, mér langar að sjá Star Wars. Ég vil sína eitthvað einhver Star Wars mynd. Og ég alveg, Og þú byrjaði bara að hyperventilata. ég var klökk. Og hún, ég segi, já, ok, geggja. Hann þá fyrir strax ekki hausinu mér. Fuck, er ég að fara að sína mynd frá 77? Er ég að fara í fucking Phantom Menace með Jar Jar Binks? Þú byrjar á episode 1. Það var bara Ég get hér. alveg lofa þér í. Það var bara hér. Og þú veist, talaðan bara, þú veist, hausinn minn var bara eins og tala. Og hún segi, já, er ekki til eitthvað svona nýjar? Og þá er ég bara svona pínu, nei, þú getur ekki byrjað á draslinu. Já. Að ég get ekki sýnt inn Force Awakens, Last Jedi og Rise of Skywalker sem fyrstu Star Wars myndar. Og hún segi, ég segi, viltu ekki sjá þess að gömlu? Nei, er það ekki svo gamlar? Ég segi, það eru bestar. Það er málið. En þannig þannig er ég með fullan mannesku, ég ætla að sýna New Hope sem fyrstu Star Wars. Mér finnst Phantom Menace skelvileg mynd, sko. Þú veist, þegar ég veit að það er einhver Die Hard Star Wars Defenders áttur, ég er alveg Star Wars enjoyer, sko. Það er skelvileg mynd, sko. Hún er betur en Rise of Skywalker. Ég fór í þessa röð þegar ég fór í þetta... New Hope? Já, nei, fór í 2000 episode 1 fyrst, sko. Já, Phantom Menace. Og það virkaði, sko, en það hélt meira við upp á sögun að gera. En var það krakki? Nei, konu mín. Já, ok. Og við byrjum þar, af því þá ertu með
að byrja Já, af nokkuð því að sögu þetta eru prequels. og þetta er svona En hún er nýrri svo myndir. barnaleg. Já, ég veit það, en þú veist, einföld, heldur við efni, skilur og svo lífa ég inn, svo fer ég gömlu, En mér því ekki alveg eins vel, þá skilur. þarf ég sko, þá þarf ég líka, smá Star Wars spjall í lokin, þá þarf ég að fara að afsaka eitthvað, já, þetta er svolítið lélega tölubröllur. Það er svolítið lélega, Jar Jar Binks lítur hræðil út. Ætlar Versus- að skrifa eitthvað samninga. Versus, ef ég sýnir New Hope, jú, reynda fucking George Lucas sem bara fikti þeim, Já, en gamlar brúður, eitthvað svona animatronic dot, já, fólk fyrir ekki það miklu frekar, já, heldur en lélega tölubröllur. Já. já. Þannig að kantínaadrið, ég þarf ekki að afsaka það neitt. Du, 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 du. Hörru, Já, ég- förum að slúta þessu strákar. Mér er rosalega Star heitt. Wars. Það er heitt í hamsi líka bara, Endum á, sko. já, þetta var svona ógslag gaman að velta þessari mynd fyrir sig. Góð mynd til að enda á. Die Another Day. Gott að velta yfir þessa mynd bara. Við erum búnir að covera Pierce Brosnan. Átti Daniel Craig betra run? Já. Já. Já, ég held að það var hlæja. Já, hann Já. átti betra run. Hann fekk að klára sitt raun eiginlega, sko. En líka þetta er betri myndir. Miklu betri myndir, sko. Ha? Þetta er voru alltaf eitthvað þögull. Nei, ég er sammálaði, skilur. Ég veit að þetta er æsku ástíðin hérna, Pierce Brosnan. Mér finnst fyrstu tværi honum alveg vera geggjaðar, skilur, en ég er alveg sammálaði. Þú veist, hann á betri heildarklass, þú veist. Þú veist, ef þú Pakkaða verður að reyta alla myndirnar og tekja meðaltal, er ekki líklega að Daniel Craig verður með hærra meðaltal. Jú. Í engun. Jú, jú. hann er líka með, mitt. Næst tökum við, ég veit ekki hvernig það verður, næst ætlum við að taka Timothy Dalton og Lazenby, við erum að bakka svolítið með þetta. Já, það verður samt sérþættir fyrir Dalton og sérþættir fyrir Lazenby. Ég hlakka mikið til að ríða þér upp. Ég hugsa að verða ekki eins mikið drastlins og Die Another Day. Strákar, þetta var geggjað. Ég segi bara takk kærlega fyrir komuna. Takk sem þess.